Tere tulemast kuulema taas Võhkarite podcasti. Teie kõrvu poitab Märt Koik. Tere. Ja Andres Jääger. Ja Märt, alustame ka sellest, kuidas on sinu läinud, kuidas on sinu elu? Minu elu on selline ühtlane eksistents, kus ma otsin, noh, ärkan iga päev pettumusega, et ma ei ole une pealt ära surnud. Et on selline... See kõlab nii halvasti. Mis juhtus? Ei, tegelikult... Kes sulle liiga tegi? Tegelikult on kõik hästi. Mul on lihtsalt, alustasime nüüd ühte siis proove, ühe tükkiga, mis tuleb vabal laval, mille nimi on inimesed ja numbrid. Alustasime siis selle proovi perioodiga. Ta peaks siis nüüd vist, kui me eks siis 20. oktoobril vist on siis meil esikas. Et, aga nii kaua üritame selle asjaga kõvasti tööd teha. Töötame läbi Eesti Pere statistikat, mida näiteks statistika amet nagu välja annab. Ja siis üritame nagu näidata seda, et mis moodi numbrite maailm, et kui me anname inimestele numbrid ette, mis moodi need on hästi külmad ja tegelikult me ei näe need numbrite taha, me ei näe need inimese, kellest me räägime. Ja siis nagu, mida mina ise avastasin, on seda, et näiteks statistika alusel võime öelda seda, et 40, me mäletame, mis oli üle 40, kuskil 40-50 vahel ütleme, et see oli 47, et 47% täiskasvanud inimestest käivad koolitustel, mis on mõeldud täiskasvanutele. No mingid lisakoolitused sellised 47%, see on tegelikult päris palju. Ja siis ma vaatasin, et kui palju inimesi selles küsitluses osales ja siis tuleb välja, et see on Eesti populatsioonist 0,06%. Et kas sa saad nagu statistiliselt aru, et see on täielik prügi nagu. Aga ega samamoodi ju tehakse ka televiisori saadet ja jaoks ju statistikat. Ja. Jaa, need on need, et kas abielu... Televiisori saadet, vau, mis sõna vaar. Okay. Televiisori saadet. Ja, et need, no näiteks 700 uudised, see on alati kõige parem näide, et ja inimesed nagu pildistavad telekakraan ütlevad, et näete, rahvas on rääkinud, et on mingi 80% inimesi ütleb, et telefoni jälletuse baasil, et jah, näed, tegelikult on nii, et abielu peab olema kindlasti mehe ja naise vahel ja tegelikult on saates sellistanud kokku võibolla 10 inimest, kellest siis kaks tükk ütlesid, et ei noh, vahet ei ole nagu. Et noh, see ongi see ehtne siuke andmed, statistika, mis on prügi tegelikult. Aga see statistika, mis sa rääksid, see on siis sul nagu näitlejatöö jaoks või näidendis või mille jaoks seda nagu me töötame ise läbi erinevast statistikat, vaatame. Me nagu tegeleme selle vaesuse küsimusega, et mis asja on suhteline vaesus ja mis asja on absoluutne vaesus. Ja siis, et aru saada, millised inimesed seal tegelikult, need on jagatud, elanikkond on jagatud viieks, ehk siis kvintiilideks ja siis, et millised on nendes kõige kõrgemas kvintiilis ja kõige madalamas kvintiilis, et mida see endas kujutab, et milline on inimene, kes elab absoluutses vaesuses ja kas ta vastab mingisugustele meie nagu sellistele eelarvamustele või nagu mitte, et see on selles mõttes on see suhteliselt huvitav. Ma olen vahepeal mõelnud, mis asja on keskklass, et igaüks nagu võtab erinevalt seda keskklassi, on ju. Ma arvan, minu jaoks tähendab keskklass sellist inimest, kes saab umbes mingisugune tonn 200, tonn 300 saab kätte, ma ei tea, võibolla on tal mingisugune laen ja mingisugused autod ja asjad ja aga siis nagu teispidi võttes, et nad keskklassid, tegelikult see on inimene, kes on mingisugud ühe või kahe palgapäeva kaugusel nagu pankrotist, eks ole? Noh, seda võib nimetada juba, et tema on suhtelises vaesuses. Siis me saame sinna veel juurde võtta suukse termini nagu objektiivne vaesus ja subjektiivne vaesus. Objektiivne vaesus on see, kui sa nagu päriselt nagu numbrites statistiliselt sa nagu oledki põhimõtteliselt nagu vaene justkui. Aga siis on subjektiivne vaesus, mis on see, et kas inimene tunneb, et ta on vaene. Ja see on nagu juba omakorda probleem, sest et tegelikult on võimalik, et inimene nagu rahalises nagu selles sfääris, tal on raha küll, aga ta tunneb, et ta on vaene. Ja siis me ei saa nagu öelda, et tegelikult ei ole. Noh, subjektiivselt on. Et see on hästi keeruline pöörane. Ja ma mõnes mõttes, nüüd kus ma olen statistikaameti nagu statistikat ise vaadanud, siis ma olen nagu kaotanud usku statistikasse natukene, mis on nagu veits nagu muretekitav. Et noh, et lihtsalt, et on võimalik selline siis statistika ütleb ühte ja siis, et aga ma nagu näen justkui midagi muud. Näiteks mind väga üllatas see, et eri arstile, vist aastal 2019, et eri arsti abi
ei saanud siis kõige kõrgema, siis kõige kõrgemas kvintiilis ja kõige madalamas kvintiilis, et mis on see protsendi vahe, et kes ei saa eriarsti abi, ta tahtis, aga ei saanud. Ja ma võin öelda, et põhimõtteliselt ümardatult vajastel on see vist kas 15 või 16%, ütleme, et praeguses õtkes, et see on 15%, see 15% vajastest ei saa arsti abi, kui nad seda tahavad. Nüüd kõige rikkamad, kas see teada, pakkumise protsent on? Et palju saab või palju ei saa siis? Et palju ei saa. Vajastel oli see 15%. Et siis 85% sai? Just. Mis arvad, kuidas rikastel on? Siis ma võrgu üritan silmadest midagi välja lugeda, aga ma ei loe mitte midagi. Ma arvan, et on sama. See ongi sama. Mis on tegelikult hästi huvitav on see, et eri arstil vahet ei ole, kas on rikas või vaene, 15% ei saa arsti abi. Sest et lihtsalt ei ole võimalik. Nüüd on siin, et me esitame küsimus, et kus on probleem. Selles mõttes, aga me võime öelda, et aga see on nii võrdne. Siis on järelikult on kõik korras, et kõik on võrdne. Aga samaaegselt, kas see ei tähenda, et on mingi probleem ikkagi, sest et 15% inimese ei saa abi. Et see on nagu sõike huvitav. See on ka kummaline tähelepanek. Ja siis ongi, et ja kui ühesed on inimeste probleemid, et näiteks kui palju ta lasab katus läbi näiteks, et siis on tegelikult ka rikastel lasab katus läbi. See protsendi vahe on mingi 2% ainult. Ja siis ongi, et nagu, et kurat, et nagu numbritesse vaadates on see, et need rikkad ei ole ka õnnelikud inimesed nagu täpselt samamoodi. Aga Ja küll, see on siukene. Mina Jim Carrey oli öelnud kuskil, et ma tahaks, et igal inimesel oleks 20 miljonit dollarit ja siis nad näevad, et õnne ei peitu rahas. Absoluutselt. Aga jah. Alati on naljakas see, et alati ütled inimesed, kellel on tohutu hulga raha. Jaa, ikka. Ja see on selline teispidi. Et seal on mingisugune selline nagu shift nagu tekib, et tegelikult mina olen täiesti veendunud selles, et vahet ei ole palju seal raha on, sul on ikka probleeme. Sul on võibolla probleemid teissugused, aga ma arvan, et sa oled sama murelik, kui sa olid ma ei tea siis, kui sa olid suhtelises vaesuses, kui sa oled mingi megarikas, ma arvan, et sul on ikkagi probleeme sama palju, lihtsalt on teissugused võibolla. Mis arvad, kui palju inimesi on kannatanud protsentuaalselt kooli kiusamisel? Oh, see on statistika, mida ma ei tea. Pane lahmi, lahmi lihtsalt võhkar. Lahmi, võhmar, lahmi. Ma arvan seda, et Jeesus Kristus, ma ei julgegi. Minu esimene tunne oli, et no vähemalt pooled. Aga ma arvan, et see võib isegi kõrgem olla. Kui on kokku puutunud kooli kiusamisega, siis ma arvan, et see on hästi kõrge. Isegi, mida ma tean oma nagu põhikoolist, on see, et minu klassis oli üks poiss, kes oli nii-öelda sellise liideri ühes pundis. Ja ta oli kogu aeg ise nagu nii-öelda kooli kiusaja. Aga siis mingil hetkel ta läks vist tülli oma selle sõbraga ja siis teda hakati reegelt kiusama. Aga see lõppes ära osnarutu, aga ta puutus sellega kokku ikkagi. Ma arvan, et see võib olla 60-70. Jälle tõesti küsimus väljas pool seda. Sina kui Lauri Pedajaga nagu suhtlev inimene või kunagi olnud nagu koos tööplatsil, võib-olla sõbrad. Kas ma mäletan õigesti, et mingitel hetkedel, kui see klass tuli, siis ka tema elu muutus ka päriselt raskemaks? Ja kuskil kuusin, et inimesed nagu võtsid tema selle karakteri päris ellu. Ja ta sai kolakat või mingid asja. Ja ikka. Minul on küll sükkune asi meeles, et inimesed ikkagi ei sallinud teda kui inimest. Mis on huvitav, sest et ma olen selluti puutusin kokku sellega, et see täiesti, täiesti jabur probleem. Indrek Saar, meie siis sotsiaaldemokraat, praegu poliitik, aga ikkagi näitleja tegelikult, et ka Õnne 13. Mängin. Ja Õnne 13. Mängis ärimeest ja siis keegi Facebookis tegi mingisuguse ülilolli nagu mõtteavaldus, et kuidas on võimalik, et sotsiaalist saab olla ärimees? Ja siis on nagu see, et ta on näitleja, lollakas, ta mängib ärimeest. Et see on nagu selles mõttes nagu minust täiesti nagu sama olukord, et nagu rollil. Ja mul on ka teine sõber, kes mängis saladustes vägistajat, kes sai tapmise ähvardusi pärast, et ta on vägistaja. Pakiks saladused ka, nagu ja. Inimesed võtavad selle ka sellu. Mm-hmm. Ikka muidugi. Et ma natukene saan aru sellest, kui mingisugune 20 aastat keegi mängib Rich Forresteri, siis ta ongi Rich Forrester. Ta ei ole Ron Must, on ja, Rich Forresteri. Ma nagu mõistan seda. Aga et mingi filmi või mingisuguse ühe fucking saladuste episoodi, see on ikka uskumata. Jah. Või ma mõistan seda selles mõttes, et ma mõistan selle hukka, aga ma saan aru, et miks see on võimeline inimesel tekkima see, et ta näeb teda. No näiteks nagu minu isal oli ikkagi kuidagi tema suhtumine Raivo ja Tamme oli nagu selles mõttes, noh, tundub suku lodev mees, aga ta oli ainult näinud alla nüüd Õnne 13.
aga noh, nüüd, kus ma olen näinud teda ise nagu poliitikutöös, siis ongi lodev, et selline nagu huvitav. Aga ei, jah, see on huvitav, ma ei saa sellest aru, nagu mina näitlen, no, see teebki nagu mõnes mõttes nagu haiget või nagu teeb nagu kurvaks, et ma teen oma tööd, mis on mängida kedagi teist ja see minu roll millegi pärast tõstetakse reaalses seal suht hoogse, ma ei saa aru sellest. Mm-hmm. Aga räägiski siis kooli kiusamisest ja see mõte, miks ma sellest rääkida tahtsin, oli selles, et ma vaatasin ühte Isto protsendi, mitte striimi, vaid live moment siis nagu jagas seda ja, mm-hmm. ja ta ütles seal midagi sellist, mis pani mind nagu mõtlema, et kas on okei. Okay. Mm-hmm. Ja kui sa räägid nüüd täis selle 2 sekundit, siis ma panen selle käima. No aga ma räägin 2 sekundit täis ja mina olen mis kuulama. DJ, spin that shit! Ei, no me ikka kiusasime teda väga jõhkalt, ma ütlen kohe ära. Me ikka kiusasime, te ei kujuta ette ka, kuidas me kiusasime seda venda koolis. Me nagu ei peksnud kedagi, nagu me ei, nagu selles suhtes me kunagi nagu ei peksnud kedagi. Aga me mingi väänasime. Te ei kujuta ette ka, kuidas me kiusasime neid vendi nagu. Väga jõhker. Me nagu ei peksnud kunagi, me nagu ei läinud mingi kaklema. Aga meil olid mingid omad takud. Me mingi andsime õlga ja siis oli mingi see, et võtsime mingi koolikotti ära, viskasime aknast välja ja mingi, siis mingi väänasime vaata. Põhitaku oli nagu see, et tõmbad käest kinni ja tõmbad selja taha ja siis mingi hoiad kinni teda. Mingi siuke pask. Lihtsalt hoidsid mingi käed selja taga ja lihtsalt irvitasid ja siis vend karjub mingi ai, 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 ai. Ise iitsitad seal mingid siuksed takud. Aga me kunagi nagu ei löönud kedagi või niimoodi vaata. No nii, mis tundeid tekitas? No minul on esimene, kuna mina jälgin hästi palju seda, kuidas inimesed nagu räägivad ja mida nad ütlevad, siis ma ei tea, ma olen Istoga nagu suhenud ka minimaalsel tasemel, aga ma arvan, et ta ei, kui see info nüüd tema nii, ma arvan, et ta teab seda juba ammu, et ma ei ole teda kunagi eriti intellektuaalseks inimeseks pidanud. Et mind näiteks tohutult räägib kogu selle jutu juures see, et ta kogu aeg räägib seda, et me ei peksnud, me ei kakelnud, et me ei löönud nagu kunagi. Ta räägib nagu seda, et ta justkui annab nagu mõista, et noh, meil ei olnud nagu mingit füüsilist asja, aga siis ta ikkagi kirjeldab, et me väänasime. Et nagu ma ei tea, et kui nagu, et minu arust on nii kummaline saab nii tugevalt eristada ühte füüsilist vägivalda teisest füüsilisest vägivallast, eks ole, ma saan aru, kui me räägime mingisugusest sellisest nagu tõesti väga hüppeliselt erinevad, üks on siis see, et ma löön sulle noa rindu ja teine asi on see, et ma löön sulle puuka, eks ole, mis on nagu tõesti nagu väga suured hüpped, aga suga väänamine või siis nagu peksmine, ma tea, kui me hakkame nüüd valust rääkima, siis valu võtta on tihti peale valusam, kui saada puukas või midagi sellist. No, see on hästi kummaline eristus minu jaoks. Ma ei saa sellest aru, et miks on vaja nagu, et tema vabandus on see, et me ei kiusanud füüsiliselt, me ei peksnud, aga siis ta kirjeldab reaalselt, et no, viskasime koolikoti aknast alla, väänasime, ei lasnud lahti, et ta kirjeldab sellist füüsilist ja vaimset kiusamist ikkagi, et minu arust aru saamatu nagu, ma ei saa aru sellest. Jaa, mis mind nagu äiris selle juures on just see, et tal on väga lojaalne vaateskond, tal on väga suur vaateskond ja mis kõige hullem, tal on väga noor vaateskond. Yeah. Ja kui nagu tegelikult üldiselt maailmas on kooli kiusamine nagu taunitav ja sellest nagu räägitakse negatiivses foonis, siis seekord nagu Isto rääkis seda hästi positiivses foonis ja tal oli niivõrd naljakas ja see, kuidas ta inimest nagu selles on nagu piinas, väänas kätt, loopis kotti välja ja noh, andis tõesti kuridi rusika vastu õlga, on ju, et see on kuidagi tema jaoks nagu okei, okay, kuna me ei peksnud. Mm-hmm. Et kuivõrd kohuta võib olla see väiksele inimhingele, kui ta läheb kooli ja jälle on mingisugune kari, mingisuguseid debiilikeid, kes tulevad võtavata koti, võibolla on uus kott, võibolla on seal asjad sees mingisugused olulised, mida iganes, võidagi visatakse seda alla, lüüakse jalaga, lükatakse võibolla vastu seina, tõmmatakse seda kätt kahekesi seal, yeah, kolmekesi, ma ei tea, võibolla tõmmatakse teibiga kinni, mis iganes asjad need olla saavad, see on
see on täie, see on vägivald ja see on nagu hästi tugev vägivald. Ja, aga nad ei löönud vaata kunagi. Ja, aga tegelikult ta ütles, et nad on põhimõtteliselt lõid. Kui sa väänad kätte, inimene karjub ai, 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 nagu tema siin väga suure huumoriga seda nagu enda arvates on ja siin järgi tegi. See on väga kohutav ja ma hirmsat moodi loodan, et ei ole nagu mingid inimesi, kes tema järgi nagu päriselt nagu ka joonduksid ja kes oleks, issa näeks nii ägedalt seda, kuule ta vaid ja tega see Tauri ongi veits nagu siuke taun vaata, et omme, et võtame ta kotti ära, viskame ta alla sealt, lööme jalaga ja tõmbame ja, ja kogu see selline asi. See on hästi huvitav, sest et me kiusasime koolis poissiga nimi oli Tauri. Ja mina olin selline kiusaja, et kuna mind kiusati, siis ma ei osanud oma frustratsiooni kuskile mujale panna, või ma nagu kantsin seda edasi läbi kiusu. Ma ei kiusanud, muidugi, noh, see kõlab nagu tüüpiline kaitse, et ma ei kiusanud väga palju, selles mõttes ainult siis, kui mul oli tõesti nagu endal nagu raske, ma ei osanud sellega mitte midagi teha ja mul on jube piinlik. Nagu mul on seda siia mõne nagu valus tunnistada, et tõesti ma olen ka inimes kiusanud ja see on erakordselt nagu ebameeldiv nagu, et aga nagu minu arust on hästi kõnekas see, kui ta sellest räägib, siis ta teeb täiesti konkreetselt Mickey Mouse'i naeru, nagu Mickey Mouse. see on, kes ei ole kursis, siis vaadake, kuidas Mickey Mouse naerab, see on täpselt samamoodi. Et seal on mingisugune rõõm on taga, ma võib-olla eksin selles mõttes, aga... Isto on alati kasutanud enda kaitseks üht hästi lollakat argumenti on see, et... Arvamus. Et üks asja on arvamus, aga teine on see, et no, kui sa ütled, et tal on noored vaatajad, et aga tema ei vastuta oma vaatajate eest, mis on absoluutselt... Ma olen seda kuulnud USA YouTuberite suust ka, kes millegi pärast kõik on olnud värdjad oma kanalil, kellel on mingisugune probleem, alati mingi draama käib ja siis tema ütlevad, et no, mina ei vastuta selle eest. Fakt on sellest tõesti, sa ei saa kõige eest vastutada, aga sa täiesti raudselt pead võtma seisukoha, et see ei ole okei nagu. Et noh, selles mõttes, nagu tunnistan, mina praegu kuulen klippi, mis on mingis suuremast kontekstist välja võetud, eks ole, võibolla ta räägib sellest, meil on alati võimalus kõik asju nagu tervikune mõtegi järgi kuulata ja vaadata, aga see on, aga jah, üldiselt see, et mina ei saa kontrollida, mida kõik teevad, see on nagu natukene vähemalt öelda, kui see ei ole okei. Et ma oma viimases laivis ka, ma vaatasin ühte videot, kuidas mingi naisterahvas räägib 5G-st, siis hästi sellist uninformed jura nagu ajas suust välja ja mina alustasin sellega, et noh, et on mingid asjad, mis ma tahaksin nagu noh, ma natuke tundsin, ma tahan seda videot kommenteerida, aga kogu selle asja juures nagu kui ma alustasin, siis minu suur palve oli see, et ärge minge sellel kanalile seda näist kiusame kõike seda, et see ei ole eesmärk. Eesmärk on mitte rünnata inimest, vaid eesmärk on rünnata mingisugust ideed või seda, et mingite faktidega või mingisuguste vale faktidega käiaks hästi vabalt ringi nagu. Et nagu mingisugune selline eelhäälestus tuleks alati oma audientsile nagu anda. Et selles mõttes, kui nagu Isto tõsiselt nagu kahetseb ise seda, et oli koolikiuse, siis see on tervitatav. Ja võiks nagu anda nagu see toon ka inimestele kätte, et nagu me kiusasime ja hullut nõme oli tegelikult. Tegelikult algus ütles seda, ma ei tea, kas siin, et ma olen hullut uhke selle ööle, kuidas ma kiusasime teda. Oli tegelikult see lause vist võibolla äkki veel enne seda, mis sa nagu rääkis. Ja see tõi mulle meelde nagu ütleme minu mingisuguse perioodi elust, et ka mina olin põhikoolis pigem nagu, ma verbaalselt paari inimesega, nagu norisin, kuna nemad olid paremad õpilased, mina olin kade, ma elasin nende peal seda välja, ei olnud ühtegi kätte väänamist, ei olnud ühtegi füüsilist seda, mind visati oma koolist välja 9. klassis. See sama asja pärast, et nagu iga paremat õpilast ma olin nagu, noh, verbaalselt siis kiusanud ja mind võttis vastu ainult üks kool, kuna mulle kirjutati hästi all piseloomustus, et noh, ma olin süüdi, ma olin käitunud halvasti, aga minuga muidugi õpetajad sellest ei rääkinud, vaid nagu kohe nagu seti välja ära, kuna klassi priimus ja nii edasi. Ja siis mind sattusin poiste klassi ja see poiste klassi oli selline, kus olid siis istuma jäänud tüübid, paar aastat vanemad, aasta aega vanemad ja see oli siukene, noh, poiste klass, sadarumist yeah. Poiste klass, see oli siuke nagu päti poiste klass oli sinne. Mul ema luges peale sõnad, et ta või endi, et õpi, lõpeta ära 9. klassi, vaatad, kaks verandit on aega, et nad, palun. Okei, okay, cool. Ja ma võtsin ennast kokku, hakkasin korralikult õppima, olin vaikne, aga see ei meeldinud nendele teistele poistele, kes seal olid. Ja siis hakkas minu, oli mingid inimesed, kes hakkasid minu kallal alguseks nagu lihtsalt nalja tegema, lihtsalt nagu mingi mõnitama. Üks hetk oli see, et kui ma mäletan, kui ma läksin
ma läksin nagu siis koolipäev sai läbi, ma läksin alla nagu võtsin tassi oma jope võtta ja, ja see jope oli noh, ma ei tea mitu protsenti, aga 7% oli täis sülitatud, aga oli ta oli niimoodi täis sülitatud, et oli söödud enne küpsiseid. No jah, okei. Okay. See oli täis sülitatud. Oh. Noh, siis tekib küsimus on, et, et kui nagu ka Isto ütleb selle kohta, et, et me ei, noh, et ma ei teinud kellegi füüsiliselt haiget, on, mm-hmm. aga minu ajates see oli nagu väga räige kooli kiusamine, mis jätsi mulle hästi tugeva nagu armi tollel hetkel. Jah, yeah, just. Ja siis ma hakkasin nagu automaatselt iga kord nagu hakkasin kartma, et kui ma lähen alle, ma võtan oma jope võtan, mis sellega tehtud on. Jah, yeah, yeah, just. Ja nägedes see asi eskaleerus lõpuks niimoodi, et, et ühele vennale nagu üldse ei imponeerin minu olek. Ja siis, kui siis ta nagu siis kutsus ühe tüübi, kes oli kunagi välja visatud sealt. Mm-hmm. Ja ma läksin hommikul kooli ja ma vaatasin midagi on kahtlast. Midagi on kahtlane, inimesed vaatavad mind. Ma kuusin, ma nägin, et nad rääksid oma vahel, ma arvan, et see võis minust olla. Ma ütlesin, okei, midagi on putsis. Okei, selge. Noh, lähme eluga edasi. Ja mingisugusel vahetunnil siis sama tüüp, kes oli kunagi välja visatud, oli siis seal mingil põhjusel seal majas, seal oli veel mingid inimesi majas, kes tavaliselt ei ole seal koolis. Ja siis kutsud, kuule, et tule välja suitsetama. Okei, ma saan aru, et selge. Mm-hmm. Kuidagi siis ei tunnud, et nüüd on perses midagi. Mm-hmm. Ja siis ma ütlesin, et jah, et tulen ikka vaata, et ma jää sinna peitu, et noh, kui midagi on, et siis tuleb, siis tuleb. Ja siis mind viidi sinna, või noh, kõndisime sinna ütleme, puude salusse seal ja siis minu mäletamist mööda oli umbes terve kool oli seal. Aga tegelikult võibolla võis olla vähem, aga ma ei lugenud inimesi üle sellepärast, et ma olin nagu noh, pabines, ma teadsin, midagi juhtub. Mm-hmm. Ja siis ma seisin seal, siis ta tüüp ütles midagi ja siis oli veel kaks tüüpi, keda ma ei teadnud. Ja siis nagu ühel hetkel tõmmati mulle kolmest kohast korraga, et rusikaga näkku ja kael poolt olid jalad, nii et siis ma lendasin pikal ära, siis mind tambiti kolmekesi päris pikalt, proovisin ta pead kuidagi hoida kätega nagu, et nagu nägu ja see pea ei saaks nagu kannatada. Ja noh, see tambiti ära mind kogu kooli ees. Noh, see oli selline, üle aasta 98, reeglid olid teised sellest ei räägitud. Mina ei rääkinud sellest. Ma tõusin ülesse, ma arvan, et inimesi oli juba ära läinud sealt ja sinna ma kaotasin hästi palju ennast, ma tean. Mm-hmm. Et noh, ärevusäired, kõik asjad algasid kuskilt sealt kandist. Ja terve see üle jäänud siis, oli kõik semester või mis iganes see oli, ma olin elasin hirmu all. Näe, muidugi. Seepärast, et üks tüüp, kes arvatavasti organiseeris selle jama mulle on ja see siis nagu ütles ka, paar korda ütles mulle, no et peale töö või peale kooli vaata. Mm-hmm. Ja ma elasin hirmu all, aga ma nagu ei pöördunud kellegi poole, sest mm-hmm. et see oli häbi esimene ajaks ja ei olnud ka sellise mingi psühholoogia, ei olnud mingisuguseid, no, ei olnud sellist asja nagu praegu on. Ja just, mingid sellest kaitsevõrku nagu ei ole. Just, et samamoodi võin öelda, et noh, okei, okay, see üks füüsiline hetk, aga ülejäänud aeg ma elasin ju hirmus ju. Ka sõnad, ka teod ja samamoodi mõtlen, kui ma mõtlengi selle kasvile kotiloopimise ja selle käte päänamise, et jah, see ei ole sama asi, aga ma ei tea tegelikult, mis tollest inimesest võis saada mm-hmm. või mis nagu toimus vaata. Et selles osas mul nagu iski kooli kiusamise on hästi nagu tugev side just seda pidi. Mm-hmm. Ja siis peale seda hakkas mul nagu ise enese tõestamise aeg ja siis ma muutusin nagu pätiks. Mm-hmm. Siis hakkasin mina nagu proovima teha seda, mis mulle tehti, aga kuna ma ei ole kunagi olnud vägivaldne rusikakangelane ja mul on hästi tugev empaatia võime, siis ma ei saa inimest nagu niimoodi lüüa või taguda või... Ja just. Et noh, seal... aga ma tahtsin ja. Olla, ma tahtsin samasugune olla, siis ma mõtlesin, et niimoodi inimesed nagu vastu peavad kelus. Just. No, aga siin ongi hästi suur probleem, et on väga palju inimesi, kes on sellele seisukohal, et kooli kiusamine on... vaatad vajalik, et see nagu näitab inimesele, et elu on raske ja mingisugune siukene, mis on nagu täiesti aru saamatu, et nagu selles mõttes, noh, kas või siis nagu sinu näitel, et siis kas see on nagu hea, kas see on siis normaalne, et inimesel on nagu ärevushäired või sellest, et ta lihtsalt peksti läbi, et noh, see on nagu nii nonsens, plus me võime siia juurde võtta veel küberkiusamise ka, mis on veel oma, et siis ma mäletan, mul oli kunagi täiesti küberkiusamisega seoses, ma olin Isto streamis ise ja me rääkisime sellest ja nagu nende nagu seisukoht oli nagu nii loll oli nagu see, et aga no see on see, nagu see kõige klassikalisem see, aga mina arvutada ka ära siis et mine sotsiaalmeediast ära või nagu ära siis kasuta nii platforme mis on jube lihtne öelda inimesel, kellel ei ole probleeme sotsiaalmeedia platformidel, aga tänapäeval on sotsiaalmeedia platform nii suur osa inimese elust, et sa põhimõtteliselt ütled inimesele,
et aga ära siis käi sotsiaalmeedias, et mine õue. Aga kui ta õues peksa saab, no aga siis ära käi õues. Et no see on täpselt samaväärne väide, sest et sotsiaalmeedia on meie elust nii suur osa, meeldi kui see sulle või mitte, kui sa sotsiaalmeedias ei osale, siis sul siis elad tegelikult infosulus nagu. Et see on nii suur nagu, see on nii rumal asi, mida väita üldse. Et noh, et ma ei tea ära siis mine interneti. Plus ma tean, meil oli koolis, oli ka mingisugune, kui ma olin noor, ma mäletan, siis oli veel MSN Messenger, kes mäletab palju õnne, siis keegi sai, kedagi kiusati MSN-istele kirjutati igasugused asju ja siis ta põhimõtteliselt, tal oli esitatud ultimaatum täiesti minu teada, et ta peab vastama, sest et kui ta vastas, sa saab koolis peksa. Ja tegelikult see näitab seda, et inimest saab ka sundida, et ma kavatsen sind õhtul küberki usata, kui sind ei ole nagu õhtul, ma ei tea, messengeriks näiteks, siis sa saad omme peksa. Et noh, kõik need asjad on ka ju tehtavad, nagu, et see on nii jabur, on nagu üldse nagu kiusamises kuidagi nagu niimoodi ülendaval toonil rääkida. Plus on see, et inimesed arvavad, et oo, et see sõnad ei tee inimesele haiget, mis on nagu täielik nonsens, nagu sellepärast, et kui sa praegu näiteks inimesena kuulad seda podcasti järritud meie peale, siis järelikult need sõnad mõjutavad ju sind emotsionaalse tasemel, miks nad siis ei või nagu väga nagu viga teha. Et noh, see on jõbur. Jah, see ongi niimoodi, et noh, kus sa oled, et kui sa oled nagu sotsiaalmeedia platformid, sa oledki see kuningas, vaata, näiteks praegus või kuskil iganes. Ja, tõesti, just. Sa ei saagi seda ja sinde kotiga, siis sa saadad oma mehed peale ja mis iganes vaata umbes. Aga ma ei tea, 90% ei ole, 95% ei ole. Ülend 95% on selles mõttes nagu inimesed, kes nagu ka tunnevad valu ja elavad seda ka läbi, vaata. Noh, ma korra mõtlen seda, et jumala huvitav oleks see, kui inimene nagu tõesti, kes on olnud nagu väga, väga tugev mingisugune kiuse, satuks selles mõttes sama asja alla. Mm-hmm. Et kas see nagu paneks selle mõistuse päheve? Et tema mõtleb selle koha pealt, et mina olen suur ja tugev, noh, mina võin teistele teha, aga kui on veel üks suurema tugevam, kes hakkab siin nagu sinuga seda sama asja tegema, eks? Või siis järgmine küsimus see, et mis arvad, kas karma võib kätte maksta? Noh, kuna ma usud karmasse? Ei, mina ei usu. Sina ei usu. Ma ei usu karmasse, ei. Põhimõtteliselt, noh, mida ma võin oma kogemusest öelda, omaga nagu klassivennaga, noh, see kellest ma enne rääkisin, et sattus ise järsku nagu klassivenna rünnakohviks seal mitme nädala jooksul, siis nii palju kui mina temast tean, mis tõest edaspidi sai, oli see, et nad mingil hetkel nagu leppisid ära uuesti ja siis see hirm, et sattuda sinna olukorda tagasi, siis ta oli minu arust poole suurem tallaalune seal, et ta tundis ennast hästi, ta kiusas ise, aga ta nagu, mitte et ta oleks rohkem kiusanud, aga ta hoidis nagu rohkem selle teisi inimese poole, ilmselt see oli see sama hirm, et ja siis ta kiusas ise edasi, et ilmselt, et mitte ise kiusatud saada nagu, et noh, see on ka nagu selline mõnes mõttes nagu kahe astmeline kius. Aga oled sa mõelnud selle peale, kui sa võtad kellegi idee ette ja teedki see maakuta video? Mm-hmm. Et oled sa mõelnud selle peale, kuidas nagu tema võib tunda? Jaa, ikka. Selles mõttes ikka mõtlen, noh, on täiesti välistatud see, et inimene ei saa, et kui ma ründan näiteks mõnda tema ideed või mõnda tema seisukohta, et ta ei, et noh, et ta võtab seda isiklikult. Me ei saa seda mitte kunagi välistada. Aga minu eesmärk on alati olnud nagu see, et mitte rünnata inimest, vaid rünnata seda, et kuule, aga see idee on ju rumal. See mõte on ju rumal. Et kui ma tegin nagu video sellest, kes MMS-i propageeris, kuidas ta räägib nagu säras ilmselt, et jah, et see TMSO, et see läheb otsa rakkudesse, et noh, see on nii naeruväärne väide, et kui lõpeta ära, et nagu minu emal on üritatud ka mingit hõbeda vett pähe määrida ja mu ema ütles, et aga ma ei saa seda nii palju juua, kui te siin ütlete, et mul ei ole magu nii suur, mul oli maavahendusoperatsioon, sitaks see argument. Ja siis see naisteravast ütles emale, et teate, see lähegi teile makku, see läheb teile otse rakkudesse. Nüüd, kui ma oleks ise olnud see samas laua taga, siis absoluutselt ma oleks selle naisel näo teist sõimanud, aga selle baas ei oleks mitte see, et ma tahan teda kiusata, ma tahan, et oleks ebamugav, vaid see on puhas ideerünne. Ma väga meeldis see, kui sa seda mulle kunagi ütlesid ka, et see, kui ründad nagu ideed, mitte inimest, et see on nagu teistmoodi ja ma sain kohe selles mõttes väikse kooli, ma distanseerisin ennast ühest hetkest, kui sa käisid ühest teisest podcastis, käisid külas ja siis hakati riffima suhte podcastide üle. Mm-hmm.
ja võib-olla mingitel teistel hetkedel, kuna noh, mainiti korra intiimselt eraelust podcasti, siis peale seda hakkas see nagu nali pihta, saru, mingil teisel hetkel ma oleks võinud korra mõelda, et ahaa, aga siis mul tuli kohe see sinu lause meelde, oota. Ka praegu ei võeta nagu seda nagu podcasti, vaid nagu naerdakse või arutatakse selle teema üle, riffitakse selle teema üle, et noh, suhte podcast kui selline, kuidas just, nagu, mis nagu nendele vaata ei meeldi. Ja. Ja oppis teistmoodi oli see asja kuulata. Ja selmus ma väga tänan sind, et selle idee minu nagu mõtte maailmaga tõid või selle sõna kõlksu või selles mõttes. Ja. No, see plus, on väga lahenev. Ja, et plus alati tasub nagu arvestada sellega, et kõneleja perspektiiviga peab ka alati üritama natukene nagu aru saada. No see on see empaatia võime, eks ole, et suhte podcastid ei olegi kõigile. Et nagu minule isiklikult ka ei ole. Selle nagu ma tõesti, no ei, mul on endal nii palju laual, eks ole, et ma ei taha nagu nii-öelda tegeleda enda suhtega läbi teiste inimeste suhte või noh, kuidas iganes seda kirjeldada. Jah, absoluutselt. Et noh, see ongi see, et sellega peab ka nagu arvestama. Et selles mõttes, et oh, suhte podcastid on nõmedad, siis see ei ole nagu see, et ta lihtsalt, ma ei tea, mis sul viga on, aga noh, teda ei huvita ja seda räägib nagu selle mätta otsast. Ma olen väga hästust aru. Et see on siukene... Aga korraks selle vastutuse juurde tagasi, kas inimesed peaks võtma vastutust, kui Isto teeb sellist asja ja tal näiteks ongi lapsed jälgijad? Ja mis see vastutus oleks? No vaat, see on hästi keeruline. Mina lihtsalt leian seda, et siin ei saagi muud teha, kui lihtsalt paluda, et nagu terve mõistuslikult suhtuda sellest asja, et lihtsalt, et ikkagi nagu anda mõista, et, no see, et kiusamine ei ole okei esi, et sellel puudub väljund peale selle, et kiusaja saaks ennast hästi tunda, sest et tal on kuskil mujal mingisugune tühi koht, mida ta üritab siis nagu täita läbi selle kiusamise. Et kiusamine ei tule mitte kunagi lihtsalt see, et oh, kiusaks siis on fun. Et nagu see tuleb ikkagi kuskilt. Mina tean oma see, kes meie klassis oli kõige suurem kiusaja. Mina nagu kuulsin, olen kõrvalt kuulnud väga, et nagu noh, lihtsalt isa ei armastanud teda ega peret eriti. Et noh, eks see sealt see frustraatsioon tuleb. Ja, see liha peab kuskilt välja tulema. Ja, aga lähme vägivalla teemadega edasi. Muidugi, kui juba peksame, siis miks mitte. Et on lõpule jõudnud siis kohtuesi Malle Kobina suhtes. Malle Kobin on siis aasta ema 2013, nii veider kui seega ei ole seda öelda. Täiesti uskumatuna. Kes siis väidetavalt peksis oma kasulapsi netest mitut siis kolme või? See number, ma ei ole sellest kindel. Viis tükki. Viis tükki ainsid selle Jesus, sisse no. Südistus. Viis. Siis ta peksis neid väidetavalt käte ja jalgadega, väidetavalt lukustas neid, pani neid kinni, hoidis vangis, mis on kuritegu. No peksmisest sellest ei maks üldse rääkida. Ja siis, mis see veel, ta sundis neid ühe koha peal seisma. Ma kordan see 12 tundi vist. 12 tundi. Ma kordan, aasta ema, 2013. Ja siis, kui ma nüüd ei eksi, siis prokuratuur nõudis vist maksimaalselt võimaliku kõristust, mis oli 4,5 aastat. Ja mis on suhteliselt kõva pretsedent, oli see, et ta määrati vangi 4,5 aastaks. Ma saan aru, et olen täiesti kindel plaan edasi kaevata. Sure, go ahead. Aga me võime praegusel hetkel vist temast rääkida, kui ka ikka, et ta on nagu süüdi, sest et kohus on ta süüdi mõistnud, et süütuse presumptsiooni koha pealt. Või ka see töötab niimoodi, et kui kohus mõistab mind mingisese süüdi, kui ma edasi kaeban, siis enam ei tohi. Ma ei tea, kuidas see käib, kuidas see eetiline käitumine on. Aga igal juhul, mis minul esimese asja, nagu see uudis välja tuli, oli see, ma hakkasin naerma. Selle pealkirja peale, et aasta ema... Ei, mulle meenus see, mis moodi 2017, kui oli aasta ema konkursi teemal, tõstatati see, et miks on niimoodi, et see naine peab olema abielus. Statuudis on kirjas, et see peab olema abielu naine. Ja Siiri Oviir, kes võttis väga tugeva seisukoha, et ei, et aasta ema peab olema naine, kellel on, kes elab siis sellises korralikus perest, et ta on abielus, mitte ei jookse ühe mehe juurest teise juurde. Millest tuli ka laul aasta ema? Absoluutselt. Sellise Kristine Hein, naised köögis. Naised köögis, just. Ja siis, et ei jookse ühe mehe juurest teise juurde, mis on
täiesti värdias hinnang üksikemadele nii kui nii, sest et apparently kõik üksikemad jooksevad ühe mehe juures teise juurde. Mida muud üksikemad teevad? Võibolla jooksevad naiste juurde, ka Siiri selle peale ei mõelnud ilmselt tolle ajal veel. Et, ja siis ta sai hullult nagu puid alla selles nagu, nagu feministidel ka ja nagu, nagu asja ajast ka. Et selles mõttes, et sa oled ema päeva lõpuks ikkagi nagu, et miks selline kui loll lause saab olla nagu sütte, et või see reegel nagu, et sa pead olema abielus. Just. Et see on nii loll, et aga noh, see selleks, et küll nagu Siiri Oviiri võib praegu sit tunne olla, et üks aasta ema peksis oma lapsi. Aga äkki Siiri Oviiri praegu ei ole meelde tuletatud kuni praegusini. Ta on lihtsalt on kuskil peidab ennast. Et tegelikult siin pressiteade oli naisliidul selle kohta ka, nagu kui Siiri Oviiri seda asja kaitses, et naisliidu juhatus tahab tunnustada kõiki Eesti emasid ja isasid ning nende liitu. Perekonda, mis sümboliseerib inimlikke väärtusi. Ma naersin, ma töötasin seda materjali, seda artiklit rongis läbi, ma naersin rongis kõva jälega, sest et inimlikud väärtused, nagu näiteks oma laste peksmine ja kinni panemine ühe koha peal, sunnid need seisma ühe koha peal, et nagu selles valguses on see nii vastikult jabur lihtsalt. Mul kohutavalt meeldis, mida Malle Kobin oli visse nimi, ütles kuur ja saates, et tema nagu see point, et ei, ma ei saanud neid panna alla keldesse kinni. Mul on seal moosin. Nad oleks moosid katki löönud jalaga. See on nii sitt argument. See oli täiesti uskumatu, et tegelikult ka sa nagu ütled niimoodi. Ja mis oli minas hästi alatult tehtud, ma korra võtan selle kuuri ja päris paljud Katrin Lusti nagu need saatekesed on üles seitud nagu ühe poole poolt ainult antakse ühele poolele sõna ja nagu see, ainult ühe poole pealt ja kui kurvalt seda asja on tehtud. Selle siukene koht, et me andsime ka selle mingi prokuratuurile sõna, aga nemad otsustasid nagu mitte nagu tulla kaamerat, et mis nagu kohe automaatselt nagu paneks nagu kõik inimesed mõtlema, ahaa, vaigust õprad ei tulnud. Aga samast ütles mingi mõni lause ennem ütles seda, et me tahtsime seda lugu teha alguses veebruaris, aga Malle Kobin ei tahtnud tulla kaamerat. Muidugi ei tahtnud. Aga kui veebruaris oleks tehtud, oleks ainult prokuratuuriga tehtud ja siis oleks öeldud, et ja Malle Kobinil ei olnud midagi öelda, et tema ei tulnud kaamerat, siis oleks nagu teistpise keeratud. Ja just, et üks, kui, just. Kuidas sa ütled, vaata, noh, mis pidi sa tahad nagu näidata seda asja? Ja kuivõrd Malle Kobin nagu rääkis liiga ilusasti. See tuletas mulle meelde Venno Loosaare intervju õhtu saates. Kui sa vaatad silmadesse ja see ei ole võimalik, et see inimene midagi halva teeb. Iga kord, kui ma näen mõnda sellist inimest, kes on nii üli hea ja kuidagi nii siiras ja see alati tekitab mõnda hästi suurt kahtlust. Ja see on praegu, okay. Ma olen kaks inimest, ma olen näinud Malle Kobin ja siis Venno Loosar, kui nad tõenäoliselt rääkid seda. Ülimalt siirad inimesed, ma lihtsalt ei usu neid. Ja et, liiga siirad, vaatas, kuskil on nagu mingi piir. Malle Kobin, ja selles mõttes ma vaatasin tema repliike, ma vaatasin, lugesin seda Delfi artiklist seda kokkuvõtet ja et siin on nagu üsna nagu naljakas on see, et noh, see sama argument, mis et ma ei saanud neid keldrisse kinni panna, sest et seal olid moosid. Minul tekib see küsimus, äkki sa ei saanud neid lapsi panna lukku taha sellepärast, et sa armastad lapsi ja sa ei pane neid lukku taha. Ime armas, jah. Et miks sa selle asemel üritad enda kaitseks tuua moosi? See on nagu, väga hea tähelepanek. Mul on nagu konkreetselt see, et aga äkki sa ei valeta. No, et ma lihtsalt konkreetselt, et nagu see kaitsevalli ettevõtta on lihtsalt, no see on... Dude, come on, mis asja, no. Et, ja siin teine asi ka, et mis ta näiteks ütles, et kui kuskil ajalehes kirjutatakse, et mina valin teadlikult puudega lapsi, et siis võimaliku palju raha saada, siis ma ei ole kunagi valinud mitte ühtegi kasulast, neid kõike mulle pakutud. Ja kui rääkida viimasest viiest, siis mind on lausa pehmeks räägitud, et ma nad võtaksin. Ja siis ma olen, oota nüüd. Sa tahad mulle väita, et on mingisugune müügimes, kes on müünud mingit sinsiino kohvimasinaid ja nüüd müüb kasu lapsi või? Et nagu keegi rääkis sulle augu pähe, et sa võtad viis last. Sa annad sellega väga selge nagu märgi sellest, et sa tegelikult ei tahtnud neid, aga võtsid. Et nagu see argument reaalselt ei toeta sind, see räägib sinu vastu. Sulle määriti lapsed pähe, keda sa ei tahtnud ja siis sa pidid, mis loob. Oluliselt täpselt nüüd sellise õhkunna, et sa ei armasta neid ja võibolla paned keldrisse kinni, kus on moosid. Et see on nagu nii kummaline.
et noh, plus ta siis veel räägib sellest, et oh, küll nad olid kriminaalid ja küll neil olid mingid need asjad ja... Ei, ta ütles niimoodi, et kolm tükki neist olid väga rasked lapsed. Ja. Üks on praegu vangist, üks on kuskil pahadalaste koolis ja kolmas oli kuskil. Aga kordagi mainitud nendest ülejäänud kahest, kes nendest viiest siis nagu selle asja algatasid. Nendest ei räägitud mitte ühtegi sõna. Ja nüüd siis mängiti ka ainult nende peale, et need kolm olid pahad. Ja, sest nende kolme puhul sa saad nende karakterid rünnata. Just, mis on nagu jälle väga, väga inetu nipp kuidagi. Ja mis mind veel rohkem häiris, oli see, et oli toodud üks kobini laps oli toodud sinna, kes rääkis, et ei, ta oli väga hea ema. Ta ei teinud minuga kui seda kunagi mitte. Jah, ta ei teinudki sinuga. Just. See ongi see järgmine asja, et kui sa tead, et me ei saa öelda, et ta ei olnud 2013 aasta ema. Ta võis olla 2013 aasta ema nagu päriselt ka, ta oligi ülimalt hea, aga ajad muutuvad, inimesed muutuvad ja võibolla rasked lapsed tekitavadki ka nagu selles üliheas emas lõpuks sellised tunded, et ma panengi su sinna keldrisse kinni. Mm-hmm, just, ja, see on plus kui seda asja nagu edasi lugeda, siis et Kobin annab hästi tugevalt seda hinnangut või mitte hinnangut, ta ütleb, et noh, ta on näinud väga ränka vaeva nende lastega. Ehk siis ongi, ta ehitab ennast selliseks heaks inimeseks, kellel on tehtud liiga. Et mina ei absoluutselt märkuik ei arva seda, et need lapsed olid tegelikult inglid. Ei, ma ei usu seda. Aga see, okei, ütlemegi, jah, kriminaalid ei oligi raske ja pididki need mingi trahve maksma ja ma saan sellest kõigest aru, aga võibolla nagu, et how about, et see peksa need sellepärast. Et nagu selles mõttes, et nagu see ei ole ka okei. Okay. Et see on minu arust nagu nii, et see on nii kummaline. Plus ta toob välja selle, et Kobin tõi välja, et poiss, kes tema kohta õõvastavad ütlusi andis, on käinud tema bioloogiliste lastega kalapügiretkel ja Kobina ja tema pojaga Austrias. Jah. Mis siis? Ma mõtlesin ka, et kas ei ole normaalne, et perekond käib koos? Või siis oligi niimoodi, et ma panin nüüd selle nagu sisseosetud kutsika, panin nüüd oma päris kutsikatega ja ma viisin nad sinna. Ma olen nii hea nüüd. Ja. Ei, no see ongi pere, kui sa oled perekond ja sul on seal, ütleme, 7 last on hetkel seal. Mina kujutasin, et automaatselt, et te käitegi koos Saaremaal ja lähetegi koos Horvaatiasse. Ja just. No, aga näiteks... mis, ja siis nüüd üks kord oli siis käinud nagu või, see on, mis väide see on siis nüüd aga? Ja, plus, et ja nüüd hiljuti 2018. Aastal käis ta minu ühe poja ja pereesaga Austraalias. Mis siis? Sest et sind ei olnud seal, sa ei saanud peksta teda vaata. Et no, ja isegi kui ta käib sinuga koos, ülejäänud pere on kaasas, et nagu selles mõttes, kui sul on õed ja vennad või kasuõed ja kasuvennad, kui sa nendega nagu hästi läbi saad, siis miks sa nendega suhelda ei või? Ma ei saa sellest aru. Plus kogu perekonna dünaamika, kus on vägivalt, ongi hästi fucked up. Sul ongi nagu see, et tegelikult on nagu head perekondlikud suhted mõned inimestega. Ühega ei ole, aga teistega sa suhtled ja sa oled nõus viibima ühes seltskonnas selle inimesega. For fuck's sake, mul on nagu minu tutvusringkonnas on perekond, kus kohas mees peksis oma kasupoega. Need siia maani käivad läbi ja saavad hästi läbi üks esega. Aga ta räigel peksis seda, kui ta väike oli. Nagu. See kaitsed, aga ta käis minu pojaga Austraalias. Lahe. Nagu give me something of substance nagu mingisugune ma ei tea et siin on artiklis on nii palju asju et jällegi see ründab et, no, et kui tuli laps seda esimest kaks nädalat oli täiesti pätt ja lõhkus ja ropendes ja, ja aga räägin nüüd sellest oma peksmisesest ikkagi ja siis on hästi hästi kummaline asi, ma lugesin seda lõiku mingisugune 8 korda ja siis ma üritasin seda analüüsida. Ootan huviga teitse. Ja samuti, no, ehk siis Kobin, samuti lükkas ta ümber süüdistuse, et olevat ühte poissi Kubeme piirkonda löönud. Ja nüüd on siis Kobina see väide. Kriminaaltoimikus on kirjas, et laps arvab, et ma teda meelega lüüa ei tahtnud. No kuule, ma ei ole ju selles vanuses, et teismeliste poistega siin muru peal müran, et kogemata võin põlvega lüüa või müksata. Nii. Nagu loe uuesti vaata, et mida sa ajad. Nüüd ma loen seda koos kommentaariga. Kriminaaltoimikus on kirjas, et laps arvab, et ma teda meelega lüüa ei tahtnud. Ehk siis laps annab selgelt mõista, et ta sai nagu, et teda löödi, aga see oli kogemata.
selgelt ütleb, see oli kogemata. Ja siis mida teeb Kobin? Seal asemel öelda, et jah, nii oli või juhtus võib olla, ütleb ta. Ma ei ole sellises vanuses, et teismeliste poistega siin muru peal müran, et kogemata või põlvega lüüa. Ehk siis ta üritab täiesti selgelt väita, et ega seda, isegi seda ei ole olnud nagu, mis on nagu nii ebavajalik, et nagu ta ütles konkreetselt praegu välja, see oli kogemata, not a problem, see ei ole kriminaalne asi, see ei ole füüsiline väärkohtimine, see oli õnnetus. Ei, seda ei ole olnud. Miks sa tegeled sellega lõpeta ära nagu? Ja taaskord, et mis väides on, et ma ei ole enam nii vana, et poistega mürada. Kas me kunagi, kus see vanuse piiris on, kas 60 on liiga vana, kas 60 enam ei tohi poistega, noh, lastega siis mürada? No omale, no oma kas lastega. Minu ema ei tohi mürada näiteks minu õepojaga, eks ole? Kuigi ta on, minu ema on 65. Mhm. Kas tema enam ei tohi siis? Kas ta ei olema selles vanuses võib juhtuda? Või mis jutt see on? Väga? Ja see on hästi veider. Jah. Plus, et noh, siin see sõltub nagu laste vanusest ja kõigest. Aga see on nii veider seda asja nagu ümber lükata, et see on kummaline. Ja plus, nii ebavajalik. Ja siis on siin see ka, et Kobin tunnistas, et ei ole kõik ei kriminaalasega saatud materjale läbi lugenud, sest et see ajas iiveldama. Sure, see on hästi emotsionaalne argument, mida teha, kui sa oled hästi loll inimene või Katrin Lust, siis sa loed seda nagu statementi, mõtled, et oh, ei, ma saan aru. No, aga tegelikult nagu see ütleb inimese kohta reaalselt mitte midagi. Ta ei ole tutvunud nende materjalidega või on ja annab oma hinnagu, et need on nii õudsed, sest et see on vale vaata. Ja siis ta ütleb sellest asja, et reeglina kuulatakse alaealise üle ühe korra, et neil ei tekitatakse mitmekordset negatiivset kogemust. Neid kahte poissi, keda korraga ära viidi, on kuulatud üle kolm korda. Esimene protokoll on täiesti normaalne, ehk siis tekegi luges läbi selle. Täpselt nii, nagu meie pereelu oli. Sure. Järgmine algab mõlemal sõnadega, ma eelmine kord ei rääkinud kõik ära. Ja siis oli natuke utoopiat seal sees. Sure. Ja kolmas protokoll, see oli juba alla igasugust arvestust, sest kriminaaluurere ei sobinud need eelnevad protokollid pressis juurde. Fuck you. See on täiesti normaalne praktika, et kui mingi jutt ei klappi noortel omavahel, et kurat, et see ei klappi, see tundub, et ta ei ole siiras. Sellepärast, et ei ole niimoodi, et politsei on toas ja suhtleb ja on kõik. Ei, kindlasti on seinapeal kaamera, kindlasti seda jälgib inimene, kes nagu mingi psühiaater jälgib seda asja, analüüsib, ütleb, see poiss valetab, ta hoiab midagi tagasi. Ja siis kuulatakse uuesti üle, ja kui sa tõesti kartsid, et võibolla mu kasuema annab mulle peksa ja siis valetasid politseile. Nii. Ja siis politsei pärast ütleb, et kuule, et noh, tegelikult me oleme sinu poolt, on ju. Ja siis sa järgmine kord ütleb, et ma eelmine kord päris kõik ära ei rääkinud. Tundub väga loomulik asi, mida üks noori inimene võib teha. No, see on nii armas vaata, et ikkagi, et ma ei ole küll lugenud neid, aga nagu sa nagu tõid selle, see minnud mul kohe seda, et see on nagu need no, neti kommentaatorid üldse vaata, et ei noh, ega ma ei ole seda Märt kuigi videot näinud, aga just, et see on mulle just, juba ei meeli, tead see et see on nii loll lihtsalt, et noh, konkreetselt, et neid kuulati kolm korda üle, ma ei ole neid kõiki läbi lugenud, aga ta teab täpselt need sisu ja värki, mis on hästi kummaline. Plus siis on räägitud selle Kobina kasulaste inglise keele õpetaja ja ütles, et talle hakkas vastu pealkiri Eesti Päevalehes, et pool Hiiuma teadis laste väärkohtlemisest, aga ei öeldud. Mina küll ei teadnud. See muidugi, ja kui sina ei teadnud, siis on tegelikult ja, siis meil on, me peame kõik ümber mõtestama. Mina ei teadnud. Hiiuma suurim latotara ei teadnud siis. See on lihtsalt see nii okse. Plus, et siis ongi nagu välja toodud nagu seda, et mingid oma inimesed on kõige hästi šokeeritud, kuidas see võimalik oli, sest et ei näinud seda. Et nagu sellest, kas sa päriselt ka aru, et ei näinud? Kas keegi saab olla nii pime, et ei näe, kui võibolla laps on 12 tundi seisab, mille teleka ei lihtsalt, kuule, et ma käisin sulle eile ka külas, et siia mõni seisab, ta olge kästi vä. Et siin on nagu tegelikult see aspekt ka, et aga võibolla, et tõesti ei nägi, ja, aga praegusel hetkel tunnistad, et ta nägi, paneb te nii halba valgusesse, et ta pigem ütleb, et ta ei tea sellest midagi. Siis on välja toonud, Kobin räägib, et keegi piinas looma. Looma piinamine on nõme, ma vihkan looma piinamist. Kohtu, ja. Aga still see ei tee sinu käitumist õigeks. Et selles mõttes, et ma saan aru, sa üritad meile eetikult selle lapse karakterit rünnata. Ja, see on nii kohutav, et tegelikult need lapsed, keda ta peaks armastama, keda ta on need nagu aastaid enda
lasteks pidanud või tegelikult nad ongi tema lapsed ja nüüd ta nagu viskab nagu sitta nende laste peale siis. Just. Mis tundub mulle hästi veider. Kui sul on juba sul on käes juba see, et sa oledki nagu süüdi mõistetud, mida sa enam oma laste peale sittud sel juhul? Mm-hmm. See ei ole okei, minu arvates. Ja siis, mis mulle väga meeldis, Kobin ütleb, et üks laps urineeris tema kirjutuslaua sahtlisse. Selles mõttes, kui me võtame seda kui statementi, reaalselt mad respect. See on nagu ettevõtmisena. Ma teen kirjutuslaua sahtli lähti, ma kuusen sinna. See on nagu naljakas. Ei, no ärge seda kodus järgi tehke. Palun ärge tehke. Aga selles mõttes, et see tundub hästi utoopiline või noh, selline kusi kirjutuslaua sahtlisse. Ma loen seda skepsisega. Aga sure, võibolla tõesti. Kui see kirjutuslaud alles on, siis ma arvan, et uriini jäljed on seal alles. Kindlasti saab politse teha selle testi, kas ta on seda päriselt teinud. Aga millest ma tahtsin rääkida, mis on eriti huvitav on see, et Malle Kobin abikaasa Leo Kobin, siis tema on öelnud sellest asja näiteks ühe tüdruku kohta, et Leole läheb hinge Eesti Päevalehes ilmunud lugu, kus üks laps rääkis pikalt laialt Malle kohta õudseid asju ja siis ma tsiteerin, see tüdruk oligi intrigant vargablika ja kui talle seda öeldi, siis see ei kõlvanud ja sellepärast ta nii vihane ongi. Ja siis on see, oota nüüd. See tähendab, et sa oled talle öelnud, et ta on intrigant ja vargablika. Ja sellepärast on vihane. Ehk siis sellepärast ta räägib Malle kohta halvasti. Ehk siis te olete talle seda öelnud korduvalt järelikult. Selle hetkel, kui te teda kasvatasite, et tegu on intrigant ja vargablikaga. Mis viitab reaalselt ju vägivallale. See on ju vaimne vägivald mm-hmm. selles mõttes. Et nagu selles mõttes mina nagu jällegi, ma rongis naersin, sest et Leo konkreetselt rääks sisse, et me oleme seda tüdrukut kutsunud vargablikaks ja intrigantiks. Et suht ookse. Ja, et ma ei tea, kuna seda kinni läheb. Ma seda ei kuskilt ei lugendega kuulnud. Et siin, jah, et ühesõnaga, et Malle ilmselt kaebab selle asja edasi. Siis üks tütar rääkis seda, et ongi, et tema ei teanud, et see ei ole võimalik, et tema kulis kodust ära ja siis läks mingi peks lahti. No, asitõendid ütlevad, et just nii oligi või sa valetad. Et selles mõttes see on selline huvitav asi, et mina ootan huviga, et mis järgmisest kohtumisest saab. Ja kui me eksiga, seal oli äkki 20 last, oli tal elu jooksul siis läbi käinud sealt tema siis nagu, mis asi see on siis? 20 last käib sinu, kuidas on võimalik, ühele lapsel on raske olla isa ja ema tegelikult, noh, ma ütlen, et nagu, et raske, aga sellised, nagu, et neid kasvatada, eks ole, tuleb nagu tähelepanu anda ja armastust ja kõike muud asju. Mhm. Mis asi sul see oli siis nagu seal, või mis asi seal tal siis oli nagu mingi farm või? Nagu neid lapsed, tuleb meelde see tujuriku ja sketch, vaata, kus need lapsed, et... Ja, ma mäletan, see on sellest tore. See kuidagi nagu tõesti ei ole päris... Et noh, see on, noh, eks siis ja selle taga siis 2013. aastal nähti nii suurt tööd, et tal on nii palju lapsi läbi käinud, et siis sai aasta emad. Selle eest antigi lihtsalt, et lapsed läbi käivad või? Noh, selle eest, et ta armastab neid nii palju. Et ta armastab neid lapsi nii palju ja et ta nagu tahab olla see kasuema ja kõike seda. Kuigi tal on need viis last pähe määriti, kes tal olid. Ma ei tea, see kõik on nii jabur. Ma loodan, et Eesti naisliit nagu sügavalt istub maha ja läheb laiali võibolla, et see on nagu veits piinlik. Mm. Et või noh, ma ei tea, aga noh, kuulge, vähemalt üks positiivne asi, kui see läbi rääkida Eesti naisliiduga, siis vähemalt oli Malle Kobin abielus. Ja ma arvan, et see ongi tegelikult kõige olulisem. Just. Ja me jätkame vägivallaga võibolla niimoodi, võibolla veidi väiksemalt, lühemalt, aga siin paar nädalat tagasi oli tekinud Eestile kõige... Eesti vaenlane, kõige hirmsam mees, kõige suurem kurjategija ja tema nimi oli ja on siia maani Toomas Vannas. Mida tegi Toomas Vannas? Toomas Vannas tappis Hiiumaal, taaskord, rääksime Hiiumaast just. Ja. Tappis Hiiumaal rebase ja mitte niisama, et vaid ta võttis lausa selle haabri ja lõi koksti pähe. Esimene asi, mis nagu mind kohutavalt selle loo juures häiris, oli see, kuidas Facebookis need loomakaitsjate liit seda nagu presenteeris. Oli vist loomakaitsjate liit, sorry, kui ma eksin. Pandi mingisuguste väikeste rebase kutsikate pilt, hästi armsad, nagu natuke nurka aetud ja siis pandi verine haamer sinna nagu pildina juurde. Et pilt on illustratiivne, aga
nagu automaatselt inimesed kohe kujutasid ette, kus väike rebase kutsikas on nurgas ja okay. talle löödi sellega pähe ja kõik oli verd täis on ja. Mul absoluutselt ei meeldi sellised asjad, kus nagu võetakse mingisugused illustratiivsed pildid, mis on nagu, mis tegelikult ei ole nagu päris tõsi. Okay. Aga mõnes kogu see situatsioon on nii täiesti perses, et keegi nägi rebast, kutsuti, et jõu, kuulge, et keegi võiks rebas ära koristada. Vallavanem siis kutsus selle härrasmehe, kes ei olnud tegelikult mingi loomade püüdega, mitte Just. Keegi. Yeah. Hakkas survestama teda ja siis nagu ka kuu uurijas üritati nagu, et näidata seda, et vallavanem on süüdi. Ja kõige naljakum oli see, et see intervju, kus võeti taaskord on kuu uurijas, siis nad võtsid intervju sellises kohas, kus on mingi sadama kohvik, mis nagu reklaamis ennast rebase toitjana, mis tähendab, et hakati pihta ehitama sellega. Me oleme selle kohviku ees, kus toideti rebaseid, mis tähendab, alustame sellest, et inimesed on süüdi, et rebased käivad siin ja see kohvik on süüdi. Siis rääkis ärrasmees, kuidas vallavanem teda survestas ja nüüd oli vallavanem süüdi. Siis ta läks, nägi, tundis, et rebane läheb kuhugle spordipoodi, seal kuskil oli laps, läks jooksis rebasele järgi, noh, midagi umbes taolist, läks siis sinna ruumi, kus rebane jooksis ja siis oli niimoodi, et rebane nagu tegi ta ei rünnanud, aga ta nagu oli veits äksi täis on ja just. Aga ta ei teinud nagu ründavat liigutustada midagi ja siis härrasmees võttis esimese ettejuhtuva asja aga ta ütles saates päris hästi haarasin esimese ettejuhtuva asja. Ma ei ütleks, et esimese ette juhtuva. Liiatsiga ma poleks läinud teda tapma, eks? Aga kuula seda lauset, kuula korru uuesti. Haarasin esimese ette juhtuva asja. Ma ei ütleks esimese ette juhtuva. Liiatsiga ma poleks läinud teda tapma, eks? Kas ta läks siis teadlikult tapma? See lause nagu mind jäi jõudsalt häirima. See on nagu premediteeritud. Ja see on ikkagi ette kavatsetud. Et pliiatsiga ma ei läinud teda tapma, mis tähendas, et sellel hetkel vähemalt, kui ta nagu hakkas esimest asja haarama, siis ta juba teadis, et ta hakkab tapma seda rebast. See on täiesti, nagu see lause ehitus viitab sellele 100%. Ja. Just, et mõnud sa ütles ka, et ta nagu, noh, läheb tapma seda. Noh, ma vaatasin seda, jaa, mul oli ka kahju, et selline situatsioon juhtus ja ma usun, et tegelikult oligi hästi paljud nagu jamad asjad lendasid kokku ja siis juhtus selline asi. Ja. Ja. Aga alati on olemas nagu valik ja mina mõtlesin selle peale, et ma saan aru, et kui see ei olnud rebase kutsikas, ta ise ütles, et see on noor loom, et noh, et ikkagi nagu üksinda ringi jooksev noh, rebane, et kui ma läheksin oma naisega tülli ja ta näiteks mulle hambaid ja oleks, noh, siukse näoga, et ta nagu vist ründab mind. Kas ma võtaksin haamri ja lööksin talle selle pähäve? Selles mõttes, et noh, midagi ei juhtunud ja see loom ei rünnanud teda. Et see ongi see, et nii veidel. Ja kas siis, kui ma teeksin seda nagu mõrvaleks ja ma lööksin oma naise maha, kas siis ma nagu saaksin öelda, et jah, et ma ei, noh, see, no, mul ei olnud nagu, no, ma ei tea, nii juhtus, vaata. Tõsta on käedu üles, et nii juhtus. Tegi ründa või selles mõttes sa ju ikkagi nagu, mitte saa, vaid, et ärrasmees siiski tappis ära nagu rebase. Noh, ja tegelikult võikski nagu sellega nagu piirduda asi. Aga mul ei meelnud see, kuidas kajastati seda enne, kuidas on mingisugune nagu täiesti teadik, ta läks nüüd, noh, nagu lihtsalt külma vereliselt läks tappma. Aga mul ei meeldinud ka see, kuidas seda nagu siin nagu nüüd nagu näidati. No kogu minu, kuna ma armastan loomi rohkem kui inimesi, siis kogu selle asja valguses on siiski, ma suhtun erakordselt jõhkralt ja andestamatult selle mehe suunas, kes selle rebas ära tappis. Plus veel kui räägiti seda, et noh, tegelikult ta ikkagi ei tapnud seda, ta nagu ei tapnud lihtsalt seda ära, aga ta nagu tampis ta surnuks. Et seal oli juttu sellest mingit verepiiskadest, mida oli vaja pärast koristada, et see oli üsna nagu võigas olnud. Et nagu selles mõttes nagu üsna okse, et nagu mina loodan, et teda ikkagi koristatakse sellest. Nagu sellepärast minu kõige esimene mõte,
et kui jookseb rebane on sellises kohas ja ta on agiteerunud on ju hästi paljudes olukordades saab seda küsimust tõstatada äkki ootaks mingi spetsialisti ära et äkki nagu helistaks kuskil et tuleb mingi inimene, kes nagu oskab käituda sellises olukorras, mitte mingi haamriga taun see oli kõige uskumatum, et mõnest ta alguses ütles ka et ta kunagi töötas bussijuhina Me räägime inimesest, kes toetas bussijuhina, siis ta sai mingiks valla ametnikuks. See on nagu argument. Ja nüüd siis nagu kutsutakse seda ja valla vanem survestas. Et, no, ma ei tea, kuidas see survestamine käis. Kas valla vanem ütles talle, et sa pead selle rebase ära tooma sealt või me laseme seda lahti. Mm-hmm. Kuidas sa, mis see survestamine nagu täpsemalt tähendas? Ma ei saa sellest ära. Nagu? Ma ei kõita, et tahan ka vabandada. Ma ütlesin, kasutasin väljend, et taun praegu see oli suhteliselt suutmissurveline. Ma tahtsin öelda haamriga idioot. Mõistvad inimesed saavad kontekstis aru, mis ma mõtlesin. Aga põhimõtteliselt see on hästi veider, jah, et see survestamise osa, aga noh, teises küljest, kuna ta on pandud sellisesse positsiooni nii kui nii, kus kohas ta, noh, ta on ilmselgelt, keegi ei saa ümber väita seda, et tema jooksis sinna sisse, tema peksis selle rebase surnuks, siis tema kaitse ongi ainult see, et tegelikult mind survestati seda tegema. No, see on selline, see võib ka olla väga taktikaline samm, muidugi. Aga üks asja, mida mina olen mõelnud, ma olen mõelnud tihti selle peale, et ma loodan, et ma kunagi ei ole sellises situatsioonis, kus ma nagu olen kuskile mingisugune, ütleme, suur koer näiteks, ründab mind. Mhm. Sest et mina armastan ka loomi rohkem kui inimesi selles mõttes ja ma ei tahaks nagu ka ühelegi elusolendile nagu liiga teha on ja aga minu see ongi fakt see, et see loom ei rünnanud teda see, nagu, no, see ongi nagu kõige suurem minu see ongi nagu kõige suurem nagu häire et see loom ei rünnanud teda, et kui loom ründab sa tunned päriselt oht oma elule, eks ole ja sa tõesti sa ei tea, mis sa teed, sa lihtsalt üritad nagu ennast enda elu kaitsta, yeah, see on hoopis teine asi kui see, et loom teeb nägu et ta võiks sind varsti ründama hakata okei, ta hakkab nüüd ründama ma lähen nüüd uksest välja ma lähen panen ukse kinni, ma elistan mingitele asjadele, lasevad selle kasvõi selle uinutiga vaata, läheb kasvõi magama ja siis viiakse metsa mida iganes, ma ei tea, kus sellega tegeletakse sellega peab tegema spetsialist, mitte inimene, kes võtab esimese, ei, mitte esimese ette juhtuva asja, sest pliiatsiga ta poleks läinud teda tapma, eks? Jah, just see on nii okse, ma ei tea see on lihtsalt nagu, see on nõme aga pluss, aga siiski jah aga terve selle aja, kui ta mõtles, et mis ma teen oli tema kõrvas osistas siis vallavanem tee seda, tapa see rebanem okei, aga ma korra ikka küsin sinu käest selle, aga mis sa arvad sellest mis nagu ikkagi internetis hakkas selle asja peale pihta internetis mis pihta hakkas on see ma saan aru hukkamõistust, see mis sa räägid sellest piltide kasutusest sure, see on absoluutselt see on eelhäälestuse loomine et ma olen nõus, et inimene viiakse, noh ma vaatan on ilus rõbase kutsika pilti ja siis verine aamer see on täpselt see sama taktika, mida teeb objektiiv selline noh kui objektiiv räägib geiparaadist, nad ei pane kunagi lihtsalt kõndivaid mehi nad ei pane pilti, ei, nad leiavad kuskilt mingisugused väga võrksukkadega, paljaste kõhtudega üleni mukitud ja mis kus juures peab olema, neil on endal arvutis olemas mis on nagu see, et neil on endal need pildid kuskil olemas, nad oskavad neid leida mis on a whole another can of worms, et nagu sellised heteromehed teevad täpselt, kus see pilti leida. Aga see on nagu sama tegevus, et ikkagi see on nii tugeva nagu meeleolu seisundi loomine ja siis selle loo rääkimine, et ma seisan vastu sellele, et inimesi ahistatakse, kui keegi kirjutas sellele vallaametnikule, et kuredi värvides ma loodan, et sa sured ära, et see on nõme, aga et see avalik debatt selle teemal toimus, kas juhkane asi on okei, et nagu ma lihtsalt rebane, et tavai pliiats, ei haamer ja see tambinda surnuks, et ma loodan, et... Ja mis kõige iroonisem kogu selle asja juures oli see, kuhu see asi lõpuks jõudis kuurjas, selline, et Robert Sarve esindab nüüd seda härrasmeest. Mm-hmm, just. Robert Sarve on iga loo juures juba. See on nagu päris huvitav, et tõesti sa ütlesid esimene või teine saades, et vend on endale ikka fantastilise äri nagu püsti löönud. Absoluutselt. Ja see on ikka uskumat. Täiesti suvalise loo juures äkki ta hüppab pilt ja ma saan aru jälle, mida ta seal rääkis ja sellest, et ma olen nagu nõus sellega, et see ei ole okei, et sulle kirjutatakse selle, et kuule, keegi nüüd võiks tulla ja sulle
ma ei tea, haamriga pähe lüüa, siin maha tappa ja kas sa oled kõik oma kassid ja koerad ära tapnud juba kodus. Ja, et kõik asjad ongi väga, väga hullud tegelikult. Mm. Et see, ma ei tea, kommentaarium asjad absoluutselt ei meeldi. Ja. Mina olen üks inimene, kes arvab, et anonimne kommentaarium tuleks panna kinni. Ma rääksin sellest juba mitu aastat tagasi ja me vaidlesime tegelikult sõbra Jüriga väga, mm. väga pikalt ja tugevalt sellest, et minu arvates see ei ole okei, et anonimselt võivad inimesed öelda, mis tahavad, sest tegelikult see ikkagi on inimene taga ju. Ja just, ja. Ja et teada saada, kes see inimene oli, ma pean Robert Sarve kõhendust võtma, siis see on nagu tundub juba, see tundub tülikas. aga ma olen nõus sellega, et noh, tegelikult mõnes mõttes on see, ma saan aru, inimesed nagu üldselt armastavad seda, et aga ma olen anonüümne, noh, tegelikult sa ei ole internetis mitte kunagi anonüümne, sa võid seda endale väita, et sa oled, aga sa ei ole. Et selles mõttes, ja, noh, anonüümsus ajalugu internet on tõestanud, see ainult võimendab seda kuradi toksilisust, et pigem mitte, jah. Aga Delfi ei tee seda elu sees, sest ma arvan, et te luge numbrid langeksid. Kindlasti ka. Siuke, vot, siuke karmasi. Rebasest on hästi kohi. Väga kahju on. Aga õnneks inimesed mäletavad teda ja talle isegi oli tehtud väikesed järelhüüded ja küünlakesed pandud, nii et loodan, et see rebas on väga armas väikene afterlife. Mm-hmm. Ma loodan ka haamrevama midagi sellest. Nii, siis mitte kuidagi ei saa üle ka ümber siis seksuaalkasvatusest jälle, sest et endiselt on teemas see seksuaalkasvatuse teema, et kas lastele teha seksuaalkasvatust või mitte. Ma ei tea, Andreas, kas sa ei hakka ära visima sellest debatist? Ei, sest et ma alles sisenesin sellest seda debatti. Nii. Kuna feministeeriumis kirjutas Rita Holm, Mm-hmm. objektiivi suur lemmik kui me objektiivi mainisime kirjutas väga väga hea loo miks oleks lastele seksuaalkasvatust nagu vaja lastele aga ma siiski tahaks ette lugeda ka hiljem paar lauset, mis mulle tegelikult ei meeldi aga noh okei, mõtlen selle kohe ära üks lause, mis mulle meeldi on see, et lapse inimõigus on saada seksuaalkasvatust inimene on seksuaalne sünnist surmani Mulle see lause käib mulle närvidele kuidagi. Et lapse inimõigus on saada seksuaalkasvatust. Ja inimene on seksuaalne sünnist surmani. Et ma ei suuda kuidagi ette nagu manada pilti kahepäevasest seksuaalsest olendist, et see väike nägi... No jah, mingi suguküpsuse küsimus justkui tekib mul mõttena esimene asi. Aga siin on ka see, et... Teises küllest siis sellele argumentile tuginedes me saamegi ümber lükata sellel lastele lasteaias või et mitte enne rääkida seksist, kui nad on suguküpsed, kuigi nagu igasugune loogika ütleb, et siis on tegelikult ikkagi hilja juba sellepärast, kui sa oled suguküps, siis sul tekivad teatud tunded ja kui sa ei tea, mis nad tähendavad, siis on problemaatiline. Aga toib ma loen sulle, et siuksed 9 rida, mis mulle väga meeldisid. Sure, muidugi. Lasteaia ajaliste seksuaalkasvatust on parem nimetada tunde ja turvalisuse kasvatuseks. Tundide käigus antakse lapsele neutraalseid, eale ja arengule vastavaid teaduslikule alusele põhinevaid teadmisi oskusi. Samuti kujundatakse positiivsed hoiakud selliste põhiväärtuste suhtes nagu positiivne suhtumine endasse ja teistesse. Oma keha väärtustamine ja erinevuste tunnustamine. See tugevdab lapse enesekindlust ja toetab turvalist ja positiivset seksuaalsust. Veel üks põhjus, miks seksuaalkasvatusega peaks algust tegema just lasteaias on seksuaalkuritegude ennetamine. Kahjuks väärkoheldakse väga tihti just lasteaiaealisi lapsi. Nad on nii-öelda kerge saak. Nende vastupanu on kerge murda. Nad ei saa asjadest aru, nad teavad, et täiskasvun on see, kes peaks neid kaitsma. Kui võõras neid puudutab, siis selle jaoks on 3 sammu reegel. 1 ütle ei, 2 mine ära, 3 räägi turvalisele täiskasvuna. Mm-hmm. Et see on nagu see jällegi, kus, mis mulle noh, tegi nagu selgeks, miks on seksuaalkasvatust nagu lastele vaja just nagu laste ajas või nagu siis varases nooruses. Ja siin kohal sajab uksest sisse kõrgelt haritud lollpea, nagu näiteks Lauri Vahtre, kes siis räägib, hakkab rääkima süütusest kui nagu mitte siis nagu selles klassikalises mõttes, et inimene, kes ei ole seksinud, aga inimene, kes ei ole ka sellesse maailma sisenenud. Ehk siis inimene, kes ei tegele selle seksiga, et lastelt võetakse süütus ära, siis lasteaias, Lauri Vahtre arvates, ja et sellega röövitakse ära nende lapsepõlv. Mis on asi, mis on noh, väitena huvitav, see on hästi nõme ja vastik asi nagu
et aga kui see laps ei oska ennast kaitsta, ta on laste ja laps ja keegi seksuaalselt kuritarvitab teda, kas see on siis ta lapse põlve osa või? Või nagu what the fuck, Lauri? Ja nagu selle baasil ma vaatasin, ma tunnen ennast hästi halvasti, ma vaatan enne igat meie saatesalvestust, ma vaatan mingit objektiivi videot ja siis ma vihkan ennast pool päeva sellepärast, et miks ma seda teen. On üks issand jumal, mul tuleb rent peale ka, on see, kuidas Varro Vooglaid ja siis Markus Järvi oli kuskil ära, ta ei saanud osaled või oli haige või ma ei tea, mis tal viga oli ja siis Jaanus Voogelberg oli stuudis. See näeb välja nagu huuga, jah. Ja, ta näeb et Jaanus Voogelberg istus stuudis ja siis nad rääkisid seksuaalkasvatusest ja oli hästi tore kuulata põhimõtteliselt, kuidas kaks võhkarit istuvad ja räägivad, et nagu lihtsalt Jaanus Voogelberg ühes kohas ütleb, ma ei tea, kui mina oleksin laps, siis ma tunnen, et see oleks küll minu psüühikat nagu tugevalt mõjutanud. Issa, kui tore empiiriline analüüs, Jaanus, et sa räägid endast, kui ma oleksin nii noorena teadnud. See on võimatu, mida sa nagu, you can't. Ta on nii huvitav tüüb, sest 2015 oli feminist. Ja, ma arvan, et... Ei, nagu päriselt. Ta oli kirjutanud nagu pikad lood, miks ta on feminist. Kuidas saab nii radikaalselt nagu ära muutud? Kas sa lugesid ka seda või miks sa on feminist? Natuke lugesin, aga mitte erit kaugele. Aga kas ta oli nagu päriselt feminist või ta oli selline... ma vist on lõuga sellest. Kas või ta oli selline Jesper Parve tasemel feminist? Et ta arvab, et ta on feminist, aga ta ei ole absoluutselt. Sel on see küsimus ka. Et äkki on nagu mingi variant, et ta, nagu, ta tundis, et ta on feminist, aga tegelikult ta on ikkagi samas suudab olla hästi misogüülne. Vaata, süksed inimesed on ka hästi palju. No, te saate googelda seda, siis te saate aru, mis ta kirjutus või kirjutanud. See on huvi. Ma olen seda väga raske nagu, igavali lugeda. Yeah. Aga teine võimalus on see, et võibolla ta on lihtsalt otsustas, et ta on feminist ja äkki ta saab, okei, see on nüüd hästi solvav. See on hypotees. Äkki ta kirjutas, et ta on feminist, et ta loodis kuskil keppi saada tänu sellele. Sest et siuksid inimesed eksisteerib. Tahavad... Kas tema on abielus? Ma ei tea. Ei huvita ka tegelikult. Absoluutselt, mind isegi huvita. See on nagu esimene kord, kus ma mõtlen Jaanus Voogelbergi nagu selle peale. Äkki ta on intsel ja ta lihtsalt õppis naisi vihkema. Ma ei tea. Need ja, ei ole... Palun vabadust, et ma ärritasin siin. Need ei ole nagu väited. Vaid ma tõesti ei tea. Aga ühesõnaga, me oleme juhtunud nagu sinne, kus kohas siis Jaanus Voogelberg väga nagu räägib, kui raske... Ja kui ohtlikse on lapse psüühikale, aga ta ütleb kogu aeg, et no, see on tema arvates ohtlik lapse psüühikale, et see on hästi oluline on kuulata, kuidas tema sõnu valib. Ta räägib alati, et see, tema arvab, et see on nii. Ega ta ei tea, sest ta ei ole vaata ekspert. Ja mina leiangi, et me peaks kuulama nagu eksperte. Ja kõige huvitavam on see, et kogu selle asja valguses ka Lauri Vahtri ise kirjutas, et Rita Holmi näol on tegu ise hakanud ekspertiga. Mis tavai, räägime filosoofilisel tasendil, mis asja on ise hakanud. Mina olen ise hakanud näitleja. Mul tuli mõte, ma tahan näitleja olla. Ma läksin teatrikooli katsetele, sain sisse. Ma ise hakkasin näitlejaks. Ehk siis me oleme kõik, mis me teeme, oleme ise hakanud. Et selles mõttes, kui Varro Vooglaid ka nimetab teda ise hakanud mingisuguseks seksuoloogiks või mingisuguseks õpetajaks, siis ma küsin Varro, kas sina ei ole ise hakanud konservatiiv, kas sina ei ole ise hakanud objektiivi saatejuht? Või sa tahad öelda, et sa ei ole, et ikkagi kuskid sealt Ida-Euroopast on mingi raha tulnud ja sind on pannud sellele positsioonile või Varro, mõtleme nüüd natukene. Et see on nagu, ma vihkan seda kõike. Aga anname ka siis õpetusi noorematele, et nüüd nagu ilma naljata, et kui väärkohtleja on pereliige, kui laps juba teab, et nendest asjadest rääkimine ei ole tabu, julgeb ta abi otsida näiteks lasteaia õpetajalt. Tagasi tulles selle teema juurde ja psühhiaatri juurde saaksid iseseisvalt pöörduda ka alla 18 aastat lapsed ilma vanemlike kirja nõusolekuta, siis kuidas saab muidu abi otsida väärkoheldud alaealine, kes kui väärkohtleja on ta vanem. Mm-hmm. Et nüüd me jõuame tagasi sinna meie esimese saate juurde, kus me rääksime sellest psühholoogi juurde alla 18 aastane ilma vanemliku loa. Palun väga, siin on nagu nii ilusesti on see nagu kirja pannud. Pannud. It's late. Et, jah, no selles mõttes see ongi hästi veider plussis, et
mis jällegi sealt saatest fookuses, kus kõige huvitama asi, teen väikse kõrvale põike. Ühes objektiivi saates siis Markus Järvi ja Varro Vooglaid rääkisid seda, et ERR kulutab raha selle peale, et võtte meeskonnad on liiga suured. Et Varro Vooglaiga tehti intervjuu ja nii palju inimesi oli, et oli valgustaja abi, oli helimest. Miks seda vaja on? Tehnika on nii arenud, nii suuri meeskondi pole enam vaja. Erakordselt võhiklik suhtumine Markus Järvi poolt. Ma reaalselt julgen öelda, et on selle koha pealt lolli harimata inimene täiesti. Et ta ei tea videoproduktsioonist mitte sittagi peale selle, mis ta oma stuudios teeb. Tore, nagu tore Markus, tore. Plus mul oli väga irooniline vaadata seda videot, mis ma täna selles kontekstis vaatasin, sest et Varro Vooglaid oli terve saate vältel fookusest väljas. Keegi oli fookuse perse keerand ja Varro konkreetselt ta ei ole fookuses, Jaanus oli. Ja siis ma irvitasin tükk aega, sest et saate nimi on fookuses. Täiesti ajuvaba. Sa ikka oskad näha neid. See on nii loll lihtsalt ja siis nad räägivad, Jaanus Vooglaberg nagu absoluut nii ignorant inimene nagu ta on räägib, et ma ei saa aru, mis jutt see on, et põhimõtteliselt, et antakse nagu teised tähendused, et ei öelda tuss, öeldakse näiteks liblikas, et laps ütleb, et keegi katsus liblikat, et kuidas on see nagu, et meil on ju väga lihtne, me küsime lapse, kes et näita näpuga, kus kohas siin katsuti. Issand, kui insightful välja arvatud siis, kui laps ei julge näidata, et nagu selles mõttes see ongi, kui tal puudub igasugune teadmine ja kogemus ja teda on hirmutatud, et kui sa kellegele sellest räägid, siis ma karistan sind või on see nagu pealt nõges, keegi ütles, et ma valan su ema happega üle, mis on nagu Jeesus Kristus, siis ta julge näidata. Kus kohas teda katsuti. Et selles mõttes mul on nagu selgelt kuidagi selline tunne, et lihtsalt mingi konservatiivne klikk ei taha lastele seksuaalkasvatust, sest et õudselt tahaks lastega seksida, see keeratakse kuidagi personil. Ma ei tea, ma lähen nii endast välja, kui ma selle peale mõtlen. Mm-hmm. Ja see ka, kuidas seda nagu meile presenteeritakse, et kuidas nagu seda õpetatakse. Ei, selles mõttes ma tahaks ka nagu huviga, kui tahaks olla seal tunnis või näha neid materjale, kuidas seda õpetatakse, pärast, et praegu see, mis nagu kirjutatakse või see artikkel tundus, et see on nagu väga mõistlik, eks ole. Mm-hmm. Et see on nagu selline lause, et seksuaalkasvatuses võetakse alati arvesse lapse iga ja räägitakse sellest, mis on konkreetses eas sobilik. Mm-hmm. Ja taaskord, no, kui see nii on... siis miks olla selle vastu? Just, ma ei saa ka sest mis aru. Mis süütus võetakse ära lastelt, kui räägitakse nagu nende ealisele vanusele siis nagu sobivaid asju ja. See on nii, et põhimõtteliselt suguorganid on nii suur tabu, et nendest rääkimine võtab inimeselt ära süütuse. Et see on minu arust arusaamatu suhtumine, mm-hmm. täiesti arusaamatu. Ja kui ka siin pedagoogidest räägitakse, et kas sinu tahaks, et mis on sinul minu lapse seksuaalsusega nagu tegemist, ma mäletan Varro oli hullult pahane selle peale. Mm-hmm. Ja see oli ka, siin on ka lause, et selle kohta, et järjepidevalt tuleks ka koolitada pedagoogilist personali, et nad oskaksid lastele ja lapse vanematele seksuaalsuse teemasid lahti rääkida. Mm-hmm. Teiseks variandiks on see, et info saadakse internetist ja pornost. Pornograafia kannab seksist väära pildi. Sellepärast on äärmiselt vajalik, et netis oleks saadaval spetsialistide koostatud seksuaalkasvatuse materjale, kus seksist räägitakse realistlikul moel. Just, täpselt. Ja nagu see ongi veider, et kogu see konservatiivide tsunft on tegelikult hästi mures sellepärast, et porno on nii kätte saadav. Et siin on räägivad sellest, et Eestit peaks porno ära keelama ja kõik mingi selline asi. Aga nagu point ongi, teil on puute punkt koos. Et me räägime sellest, et porno annab seksist täiesti vale nagu pildi noorele inimesele. Teil on reaalne puute punkt praegu. See on teil ühis osa, for fuck's sake. Aga lihtsalt üks lähenemine on see, et teeme kõigile ühese aru saama, et mis on okei ja mis ei ole. Ja siis on see, et aga see konservatiivne, et las vanemad räägivad ja kui nad ei räägi, siis see on ka okei. Mis on ebaühtlane ja siis on, me tekibki osadel inimestel, nad otsivad seda infot väljaspoolt, nad saavad vale ja neil tekib vale aru saam, vale pilt, et siis ma ei tea, kas see eesmärk ongi, et olekski inimesi, kes saavad asjadest valest aru. Ma ei saa aru seda, kumal. Äkki siis mõeldakse ikka selle peale, et kogu aeg on nii olnud, et inimene ise avastab enda seksuaalsuse või midagi, et või vanemad räägivad. Ja see ongi see küsimus, aga kui vanemad ei räägi ja vanemad ei tea, mm-hmm. Siis hakatakse ju otsima sellemises valedest kohtadest, et ma ei tea, mina olen väga poolt, nagu ma olen ütlesin ka seda esimeses saates, mina olen väga selle poolt, kui seda tehakse nagu tõesti nagu nii hästi nagu see siin on kirjas paperi peal. Mina jään täiega ootama seda hetke, kus kohas minust saab see
noorte mõistes konservatiivne inimene, kus kohas ma üritan kuulga ootu stopp, nüüd paneme piiri ette, see on palju. Uvitav, kas see juhtub mingil hetkel, kus kohas me nagu sinuga tunneb, et kurat, see on nüüd liig. See on nüüd liig. Tõsi. Aga see ühisosa on nagu hea mõte, et abordis vist seda, abordi nagu selles vaidluses seda vist ei leita. Kusjuures Ameerika vapustavad hea komik George Carlin on väga hästi toonud selle, et selline hästi selline kristlik tsunft on see, et nad on abordi vastased, sest et see on mõrv ja see on ja kõike see. Ja nad vihkavad homosid ka, et see ei ole moraalne, aga homod teevad kõige vähem aborte üldse, sest et nad ei saa järglasi. See on ühis osa, et nagu see ei ole loogikat. Jaa, ma praegu tulin, mõtlesin selle peale, et kui me teises osas, kui referentsid vanadele osadele, rääksime Markusest ja Varros, kuidas nad kumme vihkavad on, aga samas nad vihkavad ka porte. Jah. Meil on see nagu kuidagi... Kuidagi vastu rääkiva see, et selles mõttes, et kui kumm on peal, kui sa lihtsalt lähed seksuaalsesse vahekorda kellegagi, siis ei ole abortiga tulemas. Jaa, aga Andres, siis sa oled ebamoraalne, sest et sa seksid niimoodi, et selle eesmärki üle last saada. Aga nad on nii äärmuslikud selle olva. Jaa, nad on väga äärmuslikud, jaa. Mingid punktid nagu jooks oma veel üldse kokku nagu. Jaa, ja samamoodi kui seksuaalkasvatus on, kui lapsest peale nagu inimest õpetatakse... Noh, olema tark ja hoolikas on ju, ka see on ka võimalus, et ei tule aborte ja ei ole suguaiguseid ja võibolla siis ei olegi üks, et kumme vaja ja aborte, et nagu lähme siis nagu alguse juurde, nagu hakkamegi siis noores peas kasvatama normaalseid inimesi. Ja. Mina tahaks kuulda objektiivis, kuidas Markus ja Varro arutavad 40 minutit ja saate pealgi oleks naise orgasm, et nagu ma tahaks lihtsalt nende seisukohta, et kas, et noh, et noh, Sa saad aru, mida ma mõtlen. Et selles mõttes, kui meie eesmärk on ainult saada järglasi seksiga, siis see on väga nagu selles mõttes, siis on vaja mehel saada orgasm ja sellest ju piisab. Aga ma tahaks kuulda nagu seda, et mis on nagu sellest naiste orgasmist arvavad üldse. Ma ei kujuta ette, ma tahaks, ma ei tea, see on veider, see on ette suhtumine seks on nii veider. Ma olen seda enne öelnud ja ma jään sellele kindlaks, ma ei saa aru sest. Mind huvitab see, mis nad nagu seksist mõtlevad ja... Mind huvitab, kuidas nad seksivad. Võiks teha konservatiivne porno. Võtan selle välja, siit kuskilt selle lausen. Konservatiivne porno. Lihtsalt katoliku porno. Ma tahaks näha seda. Kuidas see asi käib? Ma ei tahaks. Aga ma käisin vaatamas filmi ja käisin, tähendab, ma istusin teleka ette ja panin Netflixi mängima. Ja ma vaatasin sellist filmi Netflixis nagu Cuties. Cuties on siis ingliskeelne pealkiri, prantsuskeeles on ta midagi muud, sest ta on prantsuse film. Mm-hmm. Ja väga lihtne põhjus, miks ma seda filmi vaatasin, sellepärast, et see film haibiti nagu tagurpidiselt nii kõvasti ülesse. Mm-hmm. Et kui on mingisugune film, mida üritatakse ära keelata, Netflixi üritatakse canceldada juba eos, et see on nagu siis nagu pedofiiliale kutsuv või siis mingi pedofiilidele mõeldud film, et siis jah, ma tahan näha, milles see was is all about. Enne kui ma film vaatama hakkasin, ma vaatasin aga keskmise hinda. Keskmine on alati meeldib vaadata movie database keskmise hinda. Tol hetkel oli keskmine 1,7. Okay. Ja, aga seal oli nagu näha, et oli kuskil mingi filmi festivalide auhindu võitnud, mis on see oli eriti controversial vaata. Ja hakkasin vaatama ja ma olin ka objektiivist lugenud seda artiklit, kus nagu ka räägiti, et see ongi pedofiilidele mõeldud film ja Enne veel, kui sa alustad, et siis nagu taustaks nii palju, et see räägib põhimõtteliselt nagu noortest lastest, kes on väga noore mingisugi 11 tuuris täitsa siuksed, et kuidas selles maailmas siis selline, nagu kuidas mõtlen, siis selline beauty pageant kõikis nende showdes ja kuidas seal lapsi seksualiseeritakse. Ja siis sellest on tehtud siis nagu film, see on filmite sari, film ja see film on näitab hästi otseselt, kuidas see maailm nagu töötab, olles siis ise nagu samasugune ja siis sellele filmile heidetaksegi seda ette, et ta üritab nagu näidata või nagu hurjutada inimese, et on nagu olemas selline põhimõtteliselt peaaegu pornograafiline nagu sisu laste kohta, aga filmile heidetakse ette seda, et ta teeb seda sama ise. Ja nüüd ma saan aru, sa vaatasid seda. Ja seal on peaosatäitjad on siis 11-aastased trukud, neli tükki. Ja jah, tõesti selles mõttes, et mingitel hetkedel hakkas häirima see, kui lihtsalt hästi lähedalt nagu filmitakse 11-aastase
noore türuku tagumikku, kuidas ta nagu liigutab seda vaata umbes Jennifer Lopez järgi või mingi latiino tantsude järgi. Mm-hmm. No, kuidagi kaadris on see asi. Ja see oli häiriv või oli mingi hetk, kus lihtsalt üks türuk vannitoas võttis ja tõmbas aluspüksid jalast ära ja tegi enda genitaalides pilti ja pani sellest nagu üles interneti ja mingid sellised situatsioonid seal olid on ja aga ma ei saa seda nagu päris mingisugune ma ei vaadanud seda filmi nagu sellise nagu himura näoga vaid ma vaatasin nagu seda filmi nagu kuidagi nagu kunsti teost, et seal oli palju häirivaid hetki selles mõttes, mm-hmm. et nagu tõesti kuidagi natuke liiga lähedalt näidatakse mingid asju, et kas mul on vaja näha päriselt ka twerki vaid 11 aastaseid ja hästi nagu seksualiseeritult tantsimas seal oli mingisugune võistlus, kus nad nagu hästi nagu tegitad küll nagu need mingid kredid näpsuhu ja keelt tõmmat, saad aru ja siis teevad mingisugused twerkimisliigutus ja tõmbavad kätega jalge vahelt nagu ja Et selles mõttes jah, see oli veitsa rohkem, see oli veitsa häiriv selles mõttes. Mm-hmm. Sest et enne kui ma alustan oma seisukoha võttu, siis ma pean ütlema, et ma räägin ainult teiste infobaasil, ma ei ole ise seda filmi veel näinud, ma ei ole jõudnud vaadata seda, aga kõik see, kuidas selles filmis nagu räägiti ja mida see film teeb, siis minule tundub, et tegu on hästi otsese sellise mitte vabandava sotsiaalse kommentaariga. Et see, mis selles, nagu selles maailmas, mida ta kirjeldab, mis seal toimub, on rõve ja seda peaks nagu kontrollima, et see on problemaatiline ja ainus viis, kuidas näidata seda, on näidata seda päriselt niimoodi, nagu see päriselt on. Ja ma leian, et see on väga tugev sotsiaalne kommentaar ja ma leian seda, kui inimesed selle peale nii jõudselt nagu ärrituvad, siis mina tunnen, et selle taga ei ole tegelikult mitte midagi muud kui see, et ma vaatan seda ja ma vihastan, et selline asja on olemas, aga ma ei vihasta mitte selle mõtte peale ja ma ei saa nagu sellest kommentaarist aru, ma vihastan selle teose enda peale. Ehk siis see on selline ja ma tahan kedagi rünnata ja siis ma ründan Netflixi, et miks selline asi on selle asemel, et tegeleda päris probleemiga. Ehk siis see maailm, kogu see beauty pageantry pask. Ei, see on beauty pageantry, see ei olnud sealt, seal ei olnud nagu mitte midagi sellega seotud. See oli lihtsalt üks tantsuvõistlus, kus inimesed tahtsid nagu võistlema minna ja siis seal nad nagu nägid välja nagu pussikat tolles on ju. Ja. Mina lugesin sealt välja hoopiski selle, et see film oli nagu siukene kriitiline sissevaade noore tüdruku aiu, mida annab temale see üleseksualiseeritud Nicki Minaj, Cardi B, mis iganes, Kristiina Aguilera vanasti, Britney Spears, kõik need asjad, see dirty stiil. Et ja nüüd tänapäeval on see, mis on see latiino muusika, kus nagu kogu aeg ainult kainid käivad ja räpparitel seal. Yeah. Et kuidas nad seda nagu idealiseerivad ja hakkavad juba 11 aastaselt nagu selliseid asju tegema. Okay. Et mina nagu nägin hoopiski seda ja ma olen selle peal tegelikult ammu mõelnud seda kuivõrd. Okay. Ja seda ma rääksin ka alguses tegelikult selle istoprotsendi teemaga täpselt samamoodi, et see on mingisugused eeskujud ja inimesed hakkavad nende järgi olema. Ja praegu ongi niimoodi, et kui sul on Nicki Minaj on eeskuju ja kui sa vaatad Anaconda videoteks, kus ta ainult oma kann käib, terve video, eks ole. No, aga väike laps näeb seda hoopis teistmoodi, tema võtab seda nagu eeskuju. Ja mõnes see film nagu näiteski seda, kuidas võetakse seda nagu eeskujuna. Mm-hmm, et see on nagu, et see ei ole nagu päris okei vaata, mida teevad võib-olla on muusikaliselt need inimesed. Mm-hmm. Ühesõnaga minu see mõte nagu säilib selles mõttes küll, et see on ise hästi otsene nagu sotsiaalkriitiline vaade sellesse. No, ja sotsiaalkriitiline on väga hea nagu sõnavaar. Ja siin on taaskord, ma pean meenutama seda Kenderi lapsporna kirjutist täpselt samamoodi, et inimene luges, kuidas Kender kirjutas nii-öelda lapspornat, see pani tema pähe mingisuguse ettekujutuse sellest asjast, mis tekitas tal ebamugavusti, siis ainukene inimene, keda rünnata oli Kender. Kender on süüdi. Et nagu see on mõnes mõttes nagu natukene nagu siia teisendatav probleem, et nagu selles mõttes, et võibolla me ründame siis seda võiks nagu rünnata või kriitiliselt vaadata nagu selle poole, et sellesse meedia tarbimisse, kuhu meedia nagu suundub, eks ole, mitte seda filmi ja seda filmiproduktsiooni ja Netflixi ja see tundub selline hästi läbi mõtlemata viha. Aga ma tunnen seda, kui mõjutata ma tegelikult olen, et ma vaatangi kuskilt ära, et näen, hirmsaid mingi kommentaare, siis ma juba äälestan ennast natuke sellele, siis ma vaatan ära selle hinde, siis on, kuidagi ma olen nagu ka, et hakkad nagu otsima neid asju vaata, millest nagu seal räägitakse. Jah. Aga jah, tunnistage maasalt 11 aastased türukud, kes twerkivad ja nagu üliseksualiseerivalt tantsivad, jah ei ole võibolla
mitte võibolla, see ei ole päris okei. Okay. See ei ole okei. Okay, sest... Võibolla küll. Aga selles mõttes, et Peeter Helme, et võibolla tahad vaadata, võibolla meeldis sul. Vaata. Sa arvata, sa kuuleb meie saadet. Kindlasti. Kes ei kuuleks. Sest et me soovitame häid filmid. Kuule, aga kui me juba filmidest räägime, võibolla üpaks kohe siit ka nagu räägiks, kui filmist ära, et Tenetit oled neid juba või? Jah. Käisid vaatamas Tenetit. Ja, kaks päeva peale seda, kui ta tuli. Okei, okay, cool. Mina vaatasin ka seda iluti, käisin abikaasaga vaatamas. Küsin kohe, kas sulle meeldis Tenet? Ma ootasin rohkem. Ootasid rohkem? Jah. Okei. Okay. Mulle Tenet väga meeldis. Minu... Ma kuidagi, ma olin üles haivitud ringvaates räägiti sellest, et noh, et see film on, see tahab peab mitu korda vaatama, see on nii kõruline. Seda kõik ütlesid. Ja siis tegelikult ma vaatsin selle filmi ära ja siis mina jõudsin väga täpselt, ma vist rääkisin oma livestreamil ka sellest, mis on ma siin ma neil ei jään, et see on õige. Kui sa oled selline filmi vaataja, kes istub maha, võtab oma nachod ette ja vaatab filmi, siis sa saad sellest aru, ühe korraga. Kui sa oled see, kes vaatab telefoni, siis vahepeal vaatad, kurrat, äkki on instas mini like või midagi. Kui sa tegelikult kõrvalise asjaga, loomulikult sa ei saa filmist aru. Aga täiesti ühe korra vaatad ära, sa saad täpselt aru, kuidas jooksevad need timeline'id seal. See ei ole üldse nii keeruline film. Idee ise näge minu hästi küüniline sõber, kes on õppinud režissööriks, talle see film ei meeldinud, aga kõik need etteheite, mis ta filmile tegi, ma olen ettega nõus ja ma tean, et ta hindab seda filmide juures väga, et noh, tema peamine probleem oli see, et karakteritele ei saa kaasa elada, sest et ühis osa ei ole, meil ei ole aega nagu karakteritega tutvuda ja ma tean, et ta peab hästi oluliseks nagu filmides suhteid siis karakterite vahel, aga just nimelt vaata ja karakteri vahelist suhet. Seda on seal filmis nagu vähe, sest et see on Nolani film, Nolan ongi minu arust selline, kes nagu ei viitsi sellist asjadega tegeleda, aga mulle üldiselt see film väga meeldis, jah. Mm-hmm. Võtta see jälle mitu aastat sa nagu ootas seda, mitte sa, mina ootan, ma pean selle rõppima, et öelda, et mina, nagu mitu aastat ootan seda ja ma ei näinud nagu mingit uuenduslikkus sellest, et Nolani puhul on nüüd samamoodi nagu, ma ei tea, Tarantino puhul, et sa lähed kinno ja sul on nii nagu, sa niimoodi ootad seda, mm-hmm. sa lähed, sa, no ma saan 10 punkti filmi, ma saan 10 punkti filmi, igal juhul saan 10 punkti filmi ja siis üks, et sa avast, et noh, See ei olnud 10 punkti film, see oli 8,5 punkti film ja siis hakkame, et kas see oligi vaata nii hea. Aga ei, mulle ka tegelikult loomulikult ta meeldis, ta oli huvitav, ta oli põnev, noh, kõik need tõesti need timeline'id, kõik need tagurvi sõitvad autod tegelikult sõidavad õiget pidi ja kõik see nagu on nagu äge. Kus juures mul livestream ajal chatis keegi ütles asja, millega ma olid üldse nõus. Kuidas sulle meeldis Laagna teel tehtud stseen? Väga äge oli. See oli minu arust erakorrastelt uus. Ja kõige veidrem asi on see, et noh, kui seda siin tehti, siis mul oli nagu, noh, kui seda filmi Eestis tehti, siis ma ütlesin, noh, okei, okay, noh, lahed teevad ja kõik suht nagu suva. Kui ma filmis vaatan, siis tegelikult oli hea tunne. Nagu uhke tunne oli. Sõidavad, vaatad matkatarbed.ee. See oli täiesti pöörane. Fuck, see on Tallinna linna risk. See on nii äge. Ja eestlastel oli kõikagi rollid, mis oli minuks täielik üllatus. Mm-hmm. Vahet ei ole, et me räägime siin, et Uuspõllul oli tegelikult üks lause või kaks lauset ja mm-hmm. mingi muigamine ja sõitmine. Aga fucking äge, sa oled Nolan. Hollywoodi filmis. Ja nagu, tegelikult minatis on ikka ja. Väga äge, seal ikka mitu Eesti näitlejat. Et noh, mina näitlejana selles mõttes, et mina ikkagi näitlejana, loomulikult ma olen kade, ma tahaks ise ka olla olnud seal ja kõike seda, aga kõige selle kõrval mul on erakordselt uhke, et Kaspar Velberg ja Sergo Vares ja Jan Uuspõldi, siis Jeesus Kristus, see Ulfsaki roll. Ulfsak, ma ei tea, kui sa vaatasid Kästis, siis ta oli esimene. Ma ei näin, et Ulfsak, kus ta oli? Kõige esimene, ta on kõige esimesena kaadris, kui oleks see linna alli juures, siis Ulfsak on esimesena kaadris kohe näha, see on nii äge. Et hästi, hästi tore oli vaadata, et hästi uhke tunne oli, et selles mõttes ja noh, muidugi kui me nüüd vaatame sellises suuremas mastaabis, et tore on vaadata küll, aga noh, tuleb tõdeda, et kui see oleks Eesti film olnud, siis neid rolli oleks teinud ekstrad. Ehk siis sellised noh, no-name actors. Et noh, tegelikult selles mõttes me võime öelda, et noh, mõnes mõttes, et noh, need rollid olid sellised eksid, aga oma inimesel tore vaadata ikka. Et selles mõttes nagu väga äge. Ja väga suur kassatulu oli ka kohe esimese nädala vaat selle Eestis. Mm-hmm. Oli vist läbi aega suurim, nagu ma arvan, äkki oli 53 000 vaatajat, et isegi tõde õigusele tegi pähe. Et, see on päris äge tõesti, et sellest räägite nii palju, kui eelne aasta siin oli need Tenetesi ja kuidas see nagu toimis, et inimesed tullidki kinna, aga jah, kahjuks see korona maailmas
siis ka on ka selle filmi edu tegelikult üsnagi ära tapnud, kui ma praegu vaatan see box office'it, siis ja. Et noh, me võime peda panna sellesse, et jah, noh, sellises situatsioonis see aasta peale koronat, jah, absoluutselt. Ja, aga, nagu... aga me räägime nagu Nolani filmist, mis oleks pidanud tulema umbes 150 miljoni dollariga Ameerikas esimeseks ja siis või esimene nädala vaatse, kui umbes 500 miljonit on kokku, aga praegu on mingi, ma ei tea, 30 miljonit midagi peale. Et noh, et põhimõte on selles, et me võime öelda jah, et korona aeg kõike see, aga nagu lõpuks Exceli tabelis on kulud ja tulud ja siis on vaatame, et mis nagu saab sellest. Ja ta vist ikka ei päästa päris USA-Ameerika filmitööstust, aga ma võin nüüd huvitavad asjad tähele, mis kuskil ütlesid kunagi, et sinu arvates on hästi veider, kui inimesed lähevad mingisse kohta, kus mingid filmi on tehtud, siis teevad seal pildi, et mina siin. Nii. Me käisime Horvaatias ja me juhuslikult, ei olnud ka Dubrovnikus, äkki mul ikkagi naine oli üle vaadanud, et seal tehti Game of Thronesi ja siis otsis need pildid nagu välja. Ja siis me tegime päris mitu pilti, tegime nagu järgi ja minul oli see tunne, et fuck, kõik need samad inimesed on siin tegelikult olnud see sama koha peal. Mm-hmm. Sest minul ei ole kokkupuudet olnud ühegi välisma näitlega selles mõttes. Yeah, et minul oli isiklikult oli väga äge tunne. Okei, okay. Ma olengi oodanud, et keegi ütleks mulle seda, et seda on nagu tore kuulda, et nagu see läheb korda, sest et ma olen selles mõttes, ma olen võibolla natuke nagu hästi külm inimene, et mulle nagu ei lähe sellised asjad korda, et siin tehti filmi. Lahe. Jaa, selle pärast, et sa oled fucking näitle. Võibolla küll, no, ma ei see tea. See on sama nagu sinu jaoks võibolla on mingi, ma ei tea, kes on suur, ma ei tea, Mait Malmsteni nägemine, võibolla sinu jaoks nagu, noh. Iga päev võibolla mingil hetkel on. No võibolla küll, jah. Või Peeter Oja näed kuskil on. Meie näeme, Märt Avandi, Peeter Oja, äge. Yeah. Ma olen nagu terve elu näinud neid kuskil telekast või kitsas kingas või mis iganes asjast. Sul on nagu teine suhe hoopiskiga, ütleme, nende tuntud inimestega, keda meie vaatame kas läbi teleka või läbi mingi asja vaata. Vaata, siin ongi, eks ma olen pidanud endale seda nagu ka varem tunnistama, eks ma pean tunnistama seda ka siin, et noh, et ühel hetkel minu jaoks on see kõik nii normaalne ja ma olen sellega nii harjunud, et ma eeldan, et teised inimesed mõtlevad samamoodi nagu mina. Ma mõtlen nagu Varro Vooglaid. aga põhimõtteliselt küll jah, et ma olen pidanud endale tunnistama seda küll, et mõne inimese jaoks on see tähtis. Et mina olen tegelikult jõudnud natuke nagu sellesse positsiooni, et kui keegi kuskil mind näeb ja on nagu, oh, kuule see on see. Tegelikult ma ärritun. Sellepärast, et see on tüütu. Ma kuulen sind. Et nagu tõmmas on maaliseks. Ma olen samasugune inimene nagu sina. Let me be nagu. Selles mõttes tule küsida autogrammi või pilti, sure, ma teen, nagu see on isegi äge, mulle nagu meeldib seda. Aga endast totaalselt välja minna nii kummaline, ma ei saa sellest aru kunagi. On keegi olemas, kelle peale sa läheksid endast välja tõesti? Jaa, siis kui keegi tuleks, kuule, sa oled see Fred ju, sa oled ju see Fred, siis ma olen endast välja, sest et see näitab seda, et ma olen see karakter tema jaoks, mitte päris inimene. Fred on siis kuskast? Köögis, ma mängisin Fredi. Okay. Aga võtan teistpidi, et on sul keegi, keda sina nagu niimoodi idealiseerid või, et ma ei tea, tulebki Tarantino kõnnib, siis sa läheb ka hulluks, särgi sellest jooksid järgi talle, et teeme pilti, anna autogrammi, mida iganes. Gal Gadot võibolla, see on see, kes Wonder Woman. Ta on lihtsalt nii ilus naine, mis on minu poolt nagu hästi nagu madala loobaga asi, et oh, ilus naine ja see on kõik, mis loeb, ei ole, aga ta on lihtsalt me kõik teame seda, naised ja mehed, me kõik teame seda, et on mingisugused inimesed, mingisugused indiviidid, kes lihtsalt käivitavad kuskil ajus sügaval mingisugused asjad, oh my god, I can't. Siukene. Mitte, et ma tahaks tema kui sugu ühtes astuda, ei, ma lihtsalt tahaks istuda, et vaadata teda nagu. See on selline nagu, selles mõttes. Et põhimõtteliselt mina olen seda tunnud ainult oma abikaasaga, sest teine on kalgad ot, nagu ma ei tea, millegi pärast on siukene, see on hästi kummaline. Et see on siuke... Ja mulle väikses saadik on meil on Salma Hayek. Salma Hayek. Ja ka selles saadik, kui 95 Desperados oli ja siis tuli ihast Going from Dusk Till Dawn ja sealt oli nagu veel nagu... Ja siis on mingid hästi suksed ja siis see kõrval on näiteks on see, et see sõltub vaata ka sellest, mis ajal sa oled seda inimest näinud. Mina ei teadnud seda, et näiteks Jamie Lee Curtis, ma ei tea, kas ta sul kohe ette tuleb, et noh, tegelikult noor Jamie Lee Curtis oli erakordselt nagu teda ikkagi idealiseeriti. Keda sa mõtled, kui noorene sa mõtled, sellepärast ma mäletan, kui ta tegi True Liesis Arnold Schwarzeneggerist ja ta tegi selle striptiisi või selle hetke, siis seal nagu oli niimoodi rahvas, et vau, wow, milline keha, kas see on see noorus? Vist küll, jah. Ja.
aga siis, aga kui True Lies välja tuli, siis ma vaatan, kui vana film see on, siis ta oli ikkagi 94. Nagu, 94, okei, okay, sure, okei, okay. Ah, sa oled vanur, sa tead kõike. Siis ühesaga, mina olin ikkagi niivõrd väike veel, et nagu minu jaoks ta oli vana tädi juba siis, nagu, minu jaoks ta oli vana tädi, et nagu see oli liiga vara minu jaoks. Minu jaoks oli ka. Sinu jaoks oli ka. Ja, ma olin 11-aastane poiss, aga siis ta ikkagi ju 40. Ma arvan, ta võis mingi 40 aastane olla, et kui ma olen 11 aastat, on juba mingi 20 juba yeah. Old as fuck, vaata. Yeah. Yeah. Kuigi ma tunnen, et see on ebamugavad sellist asjadest rääkida, sellepärast, et see jätab veid sellise tunde, et me räägime naistest nagu lihast, aga no tegelikult otseselt ei räägi selles mõttes, et ikkagi mingisugused asjad, mingisugune asja ikkagi naiste juures või meestele. Ma ei tea, pigem tunnen, et me embraceime naiste ilu praegu. Ja, sest et ilu on ka tore asi, millest võib rääkida. Ja, kas me võtame järgmise teema? Võtame muidugi. Ka ühest väga vahvast naisest. Sa mõtled Jana Toomi või? Just. Jana Toom. Jana Toom on, minu abikas on hästi ilusest öelnud Jana Toomi kohta. Ta on hästi hirmus inimene. Ja ma olen kuulnud seda veel. Ja, et on, aga ta on hirmus inimene, mitte selles mõttes, et ta on õudne, vaid selles mõttes ta on nagu, kuidas see on imposing, et kui ta on ruumis, siis ikkagi... Ta tuleb ruumi, tema on taas. Tal on see nagu see... Ja ma olen siis... kuulnud ka, et ta on hästi pikk. Ja, ei, ma olen näinud teda nagu laivis ja ta on ikka pikk naine ja see aitab sellele kõigele kaasa. Mm-hmm. Ta on ikkagi... Miks me räägime Jana Toomist on sellepärast, et ta kirjutas väga vahva artikli. Just, ja see oli Eesti Päevalehes vist, kus ta kirjutas poliitikakolumnist, no see ongi seal kirjutavad naised poliitikas tähtsatel teemadel. Ja siis Jana Toom kirjutas sellest, et põhimõtteliselt, et noh, ütleme selle pealkirja välja, et on erakordselt rõve, kui täiskasvanud inimesi vaevab uudisimus selle kohta, kuidas naaber seksib. Jah, ma kõik seksin. Seksi podcast. Jälle. No see on, igas podcastis peab seksist rääkima. Absoluutselt. Et see on kuidagi selline, ja see artikkel on hästi tore sellepärast, et noh, kogu see juhtiv mõte tegelikult tuleb tal välja minust pealkirjas. Et noh, et ta ei saa aru sellest, et miks, et noh, et ma mäletan mitu aastat tagasi, ma käisin arvamusfestivalil, kus oli ka ühe arutelu teemaks oli see, et LGBT magamistuvast välja. Et ongi nagu see, et kui me räägime sellistest vähemustes, kas siis nagu biseksuaalsed, panseksuaalsed, homoseksuaalsed, heteroseksuaalsed, noh, tegelikult heterote puhul sellest ei räägita, aga kõikidel, kes ei ole heterod, alati räägitakse, kõik jõuab ja kõik saab alguse nendesse suhtumine sellest, kuidas nad seksivad. Et nagu kõik see muu nende sotsiaalne kasu ühiskonnale või ja nüüd kui keegi ühiseb, aga mis kasu on homoseksuaalsest ühiskonnale, me ei räägigi nüüd seksist, me räägime homoseksuaalsest inimesest kasu ühiskonnale. Et noh, näiteks kui ta on teadlane, geenitehnoloog või kuidas sellest on kasu. Et sellest ei räägi, et kõigi... Või hea muusik, mida võib just, naudida, täpselt, Freddie Mercury. Et noh, absoluutselt, et Freddie Mercury, oled metal inimene, Judas Priest, solist on homo, nagu full blown, kes... tõi põhimõtteliselt, kui oli see gay underground liikumine, kus kohast on pärit nahad ja needid nagu metalli nagu austate seas, see on kõik gay undergroundist toodud üle, mille tõi nagu Judas Priest solist nagu lavale, siis kõik vaatasid, oo nahke needid äge, mis on tegelikult tulnud kõik sellest nagu sellest gay kogukonnast, et ma ei tea, noh, see on siukene, noh, ühesõnaga. Mis arvaks, me citeerime ka natukene siit või? Shudi, mingi lause. Tahaks kõigepealt lõppu. Tahaks täise lõpust lugeda sellise asja, mis mul väga meeldis. Okei, okay, et see ongi et siis oma küsimus, et mis on traditsiooniline pere? Mul on kaamne, heteroseksuaalne ja soovitavalt palju lapseline abielu. Kas endast pea 20 aastat noorema naisega teistkord abielu rande sõudnud Helme või vaba abielus lapse saanud Madison ikka ise loomustavad seda, mida kaitsevad? Jah, iga pere on püha ning iga armastus on väärt, ka Helme ja Madison oma, aga kui teie enda pereelu pole see, mida te just kui kaitsete, siis taandub ju kogu asi sellele, kuidas keegi tehniliselt seksib ja see on haige, et see võtsi nagu kokku selle mõjates. Jah, see on... silmakirjalikus nagu. Jah, see on see vana ja 27-aastane lastetu naine on ühiskondlikult kahjulik element ja siis nagu selles...
tsunfti sees on inimese, kes vastavad sellele kriitikale ise. Ja et noh, see on väga hästi öeldud. Loomulikult me võime siin kohal nagu tõsta, et noh, jah, et kas see tegelikult siis taandub sellele, kuidas tehniliselt keegi seksib, kas ta päriselt sellele taandub, sure, aga see üldine mõte on kõik väga korrektne, minu arust. Et selles mõttes Jana Toom on nagu see inimene, keda ma nagu mingil hetkel ta ei meeldinud mulle. Mm-hmm. Aga... Ta oli ikka väga teisel pool. Ta siis Keskerakonna mingisugune aeg, kus ta oli nagu yeah, just. Väga valjuväelne ja mitte... Aga nagu kui ta võtab sellistel teemadel sõna, siis see on nagu ülioluline. Ja üli hea point, noh. Näiteks ongi, kujutage ette, te vaatate hommikul naabrit ja lasete fantaasial lennata, et kuidas nad seal linade vahel partneriga möllasid. Ja siis veel korraldate sel teemal arutelusid, hakkate kujundama avaliku arvamust ning kirsina tordile plaanite rahva hääletust, et kuidagi näidata nendele valesti seksijatele koht kätte. Haige, no teiega. Nii, ja nüüd ma hüppan Andreas kohe selle rahvaalgatuse peale. Kas Eestis peaks leidma aset referendum, mis määratleb abielu põhiseaduses? Et kas muuta ära põhiseaduses see, et kas see on naise mehe vaheline? Ei, miks? Sest no, ei ongi nagu, ma vaatasin, reformierakonna kaitse on väga hea, et me ei pea sellega tegelema, sest et perekonna seaduses on see kõik olemas. Ja see referendumi asi on, võib näidata kahte asja. See on kaks võimalust. Üks on see, et see on esimene suur asi, millega EKRE paneb nagu rämedalt puusse, on see, et me korraldame referendumi ja inimesed hääletavad ja ütlevad, et ärme määratle seda põhiseaduses. See on räme prohmakas EKRE-le, see on isamale täpselt samamoodi tegelikult, et see on konservatiividele räige põnts, sellepärast nad ootasid seda, et rahvas ütleb, paneme selle kõik põhiseadusesse kirja. Nüüd loomulikult, kui see peaks niimoodi minema, et tuleb selline tulemus, siis hakatakse rääkima sellest, et noh, e-hääletus oli ka raudselt referendumil. See ühesõnaga, see on kõik, see tulemus on võltsitud ja mida iganes ja see jutt ilmselt tuleb. Aga teine võimalus on see, et meie ühiskond näitab välja sügavat hoolimatust sellega, et nad ei lähe hääletama ja hääletustulemus on täpselt see, mida EKRE tahab. Ja kui see peaks olema selle referendumi tulemus, siis ma ütlen ausalt, ma vist lasen kogu poliitikas väärist lõplikult lahti ja hakkan videomänge striimima. Mind ei huvita enam. Take your country and fuck it. Mul on täiesti pohvi. Ma ei tea, mul on endal selline tunne. Et ma selles mõttes, ma nagu mõnes mõttes, ma tunnis, ma kardan seda referendumit. Sest et võibolla on see sügav hoolimatus inimestes, et suva niikuinii hääletavad. Aga ta nagu Brexit oli. Brexiti peale siia mõne räägitakse sellest, et osad inimesed olid nii kindlad, et meid ei hääletata välja, et nad ei läinud ise hääletama. See on võimatu, et meid välja hääletatakse. Järgmine hommik, oh shit. Jah, ma olen suga nõus, aga kas sina siis tahaks, et tuleks referendum või ei taha? Mina leian, et seda referendumit ei ole vaja. Jah, ma arvan ka, et seda ei ole vaja. Et noh, see ongi, meil on see perekonna seaduses olemas, aga nad tahavad, noh, põhjus, miks nad seda tahavad sisse viia on see, et kui meil tekib liberaalsem valitsus, siis nad ei saa lihtsalt perekonna seadusesse viia sisse muudatusi nii kergesti, vaid on vaja muuta uuesti põhiseadust, mis eeldab uuesti referendumit, et muuta seda keerulisemaks. Et nagu see on see nagu samm. Aga noh, ma ei tea, see on muret tekitav soov seda teha, pluss veel enne valimisi ka, mis on eriti jookse. No hetkel siis Jana Toom rokib ja ma arvan, et see on nagu sellemise EKRE koha pealt väga nagu õige diskussioon. Absoluutselt, noh eriti minu arust on ka irooniline, kui Mart Helme räägib perekonnast ja kõigest sellest, et... Noh, ta on ka väga, väga uhkustavalt pere, et oli kuskil mingi debatt perekonna, nagu pereväärtustest ja siis ta ütles, et mina, et mis asja, mulle väga perelu meeldib, mis on kolm korda abielus on. Siis on nagu see, et no, dude, et noh, et varromõistest ta ei ole ju traditsiooniline pere enam või on või, nii veidur. Ma arvan, et ei ole, ma ei tea muidugi midagi lahutatud inimeste kohta. Mida nagu Varro selle peale mõtleb? Kui ma ei eksi, siis kolme raudses oli kunagi Varro Vooglaid pidas kooselu seaduse teemal debatti, vist kui ma eksi, siis see vist oli Tarmo Jüristo. Ja Tarmo Jüristo lõi letti, ta kuulas, mida Varro rääkis sellest moraalsest, et kuidas moraalselt olla korrektne ja kõik see. Ja ta põhimõtteliselt peilis välja Varrolt selle, et kas ma saan õigest aru, et kui te räägite sellest moraalsest puhtusest ja sellest truudusest ja kõigest, siis see välistab abielu lahutuse.
Ja see oli, ma mäletan selgelt, kuidas tegelikult Varro tegelikult ikkagi ehmatas selle peale, sest et see on tema jaoks täiesti retooriline lõks, sest et ta ei saa vastata mitte kuidagi teisiti, nagu ta vastaski, et tema arust ideaalis küll ja. Et ideaalis abielusid ei ole vaja lahutada. Mis ongi nagu, noh, abielu lahutamine on ikkagi selles mõttes väär asi, mida teha, et peaks armastama. Ma usun, et sinna objektiiv omadega võrsti jõuab. Kui nagu niimoodi järjest minnakse. Nagu... Kui järjest minnakse, kui seda overtani akend niimoodi viigutatakse, eks see ühel hetkel peaks sinna jõudma, jah, et nagu abielu, et miks seda lahutada, et pigem saame hakkama, noh. Või on vaja mingisuguseid utoopilisi asju, mingisuguseid utoopilisi lahendused abielu lahutada, ma ei kujuta, et... Noh, ühesõnaga mitte vaba ühiskond selles mõttes. Jaa, hüppame veel hästi väikse teemaga. Ühe hästi tobeda artikli peale, mis mind tegelikult käivitas täie pasaga. Ja no see on see sorgus memb. Just, et kui pealkiri Õhtulehes 2. septembril ilmus sükk artikkel, et kes on see sorgus memb? See oli siis nagu pealkiri ja siis siin oli, sees oli kirjas sükke vappa lause, et pamp. No põhimõte on selles, et on inimene, kes siis kuskil sootsiaalmeedias on nii-öelda vastab just kui mingisugustele ilunormidele, et siis ta vabal ajal on, ma ei tea, on nagu see sõna oli ka siin, et ta on nagu ei ole nii glamuur, ei näe nii glamuurne välja, just. Seega näeb sekspom hallis argipäevas tõesti nii ebaglamuurne välja, mis on minu arust nii okse siin. Ah, sorry, ma leidsin. Siin oli kirjas, et pole võimalik, et see ülekaaluline tuust on see sama naine, kes sosiaalmeedias poseerib. See on nagu täiesti perses. Õhtuleht, ülekaaluline tuust. Sorgus memm, aastal 2020. Ja. See lastakse nagu täie pasaga läbi. Väh? Ja, ma ei, see on nii okse. See on, see on hästi nagu solval nagu naistele, et naine peab olema siis ilmselt kogu aeg erakordselt glamuurne välja nägema, et ta ei tohi nagu, plus nagu, mis on siin huvitav ongi see, et kui te neid pilte vaatate, siis ongi see, et see kui ta on ebaglamuurne, siis ta on täpselt, ta on nagu trenniriided seljas, ta on nagu, ta tegeleb füüsilise tegevusega, kas ta peab siis olema selles seksikas trikoos, mis tal on nagu teise pildi peal nagu seljas, või see jääb mulle nii aru samatuks. Ülekaalune tuust. Ülekaalune tuust. Nüüd te teate naised, kuidas Õhtuleht võib teist kogemata kirjutada. Ja, et kui sa oled kuskil olnud hästi glamuurne näed välja ja siis teed trenni, siis sa võid olla ülekaaluline tuust. Sorgus memm. No võt, sellised said meie tänased teemad. Jah, see oli meil nüüd kuues saade, kui me tegime kolmandat saadet, siis me mõtlesime, et me teeme chillima saate ja siis meil oli Andreasega, et noh, nüüd kuues saade võiks ka olla chill, aga tegelikult... Iga kolmas, ja siis, et iga kolmas oleks chillim saade, aga kuidagi meil on alati niimoodi, meil oli enne salvestust juba Andreas ütles mulle, et kuule ei, see ei. Lükkame selle chillima saate edasi, see ei täna ei tule. Siin oli nagu nii palju teemasid, millest oli vaja rääkida ja mul väga meeldivad jälle sinu need... mõtisklused mingit asjade puhul, mille peale ma ise ei tule vaeval, et see on äge. See on tore, et keegi hindab seda. Võite meile kirjutada võhkarid@gmail.com ja õõgasemel on 6, nii et siis 6 karid. Et on kirju tulnud ka üks hetk, kindlasti tegeleme sellega pikemalt. Ja olge tublid! Olge terved ja palju edu teile, mis iganes on meile, kui te tegelete. Tšau! Just, tšau!